Tau Samoa tatali pe ole mai ole nai tulan Samoa elene wa mai faali ali. TOA Samoa.
Samoa tatali pei ole vai ole nai tulang Samoa elene wau mai faali ali ole manolea Samoa uaea eui na tele tau Samoa tatali pei ole vai ole nai tulang Samoa elene wau mai faali ali ole manolea Samoa uaea eui na tele tau Samoa tatali pei ole vai ole nai tulang Samoa elene wau mai Tato
La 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 la.
Ia
anga kongo ka ko ka fa sisi le fai le ngai mo ba nga ma ko su e vai a pa ba le lupe ma le upe o le a fa so wa usi la wa fa so kulai se Samoa la uala nga upu e mama la taba e yona fulu e abantu ai se pautu anga tau fi maula anga nu atau nu ni malo le au manga wa tau fai mio ali itaya ole nu e tofu le matai male aba e Tautua ile anganu pe alu ase usu ase matamalana aba ai ate ale inati le au manga ia fa nati au la taupo ile tano awane isa Popoto ai umota maitai le fola aba ia emana tua inati ole tano ia te amua oi ole la atasi pape amale lupesina o aba o ipu ipu What's
Papa.
You can hear your 5 selections for a quarter, and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter, and my friends around to help me ease the pain, till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. I know inanitube itaimiuma beva inaila eafete saili imaunga o te Tautua tula upele olo uola olo ufatu malo utino maulangona aiuilea o manatu umaia wanao semiti mana ongalea nganga moi iso se taimi now se atana etu ua ina ua e alu masepese mali e famalu ilone fatu fa amole mole la ubele e ua olangona ina uinga ole pese sa e usuina ai ua uma fa amole mole ana e tapo ie ona mama na tui po yolangona watale lava polonga. Please, mister, please, mister, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna.
talo flava o talafo ma le si ufonga le lau mo le nei tai au o le aso sful malvalo Novema lua fe lua. O pa uma walalo le foi numero tangata ni usila masani o na ula ma o se foi numero pito ma walalo peitai wa vavio na si itia le numero tangata e vape pe ula isikaleti ele tise po le wila e tu sai mafa ngala matanga le wenga soi fua maloloina na fa alia le sai lilinga fa tau sanga le soi fua maloloina e na ole valu pasene o tangata matutua e ula ya sa uma ile lua fe lua tasi lua fe lua wa pa uma ile iwa te simal fa pasene sa ya ile lua fe lua sfulu lua fe lua tasi wa pa ule foi numera o tangata anu ese uma e ula vanga na ai tangata Pasifika se fa tala fa tol fa poponga o tala fa malisi o fonga le lau mua mo le nei awa uli. Wa tā pēna le tāpua inga sa moi vaenga ese o le lalolangi i solo e sa vavali a o solo fo ia taavale e pāti patia le taalonga le toa Samoa le su enga le siampine o le ipo le lalolangi o le lakapili ki le vama le awa le kangaroos a au se tālia o le manu malo wai o le toa Samoa ya Engilani le semifinals wa le manofo le i fo ile tāpua inga ma le tālu talonga le to tele o le atunu o tālu sia ia manuia le taalonga ma maua se manu malo sali ise ta donunga le to tele e mawhaiona au sia le toa Samoa le sa ilingo le ipo le taalonga ina ua malolo ini ai se tele ya Engilani ilana taalonga amatai le pulu ai ole ofi atu le toa Samoa ile sa ilingo le ipo lalangi wa manatu ai le to tele elena o Samoa o se manu malo le mo le Pasifika atoa tele solo ua fofoina ile so ma tai au e au fie Wellingtone mai loa Hart o Porirua, Macetone, Levin, Wairarapa, Napier, New Plymouth, Tokoroa, Taranaki, Kalai Estete ma Dunedin ai whaapea fo'i ile a aio au kilani i maangele ma o Tara. Wa iei fo'i solo whaatulanga ina i totono Samoa, Amerika Samoa, o le atukuki whaapea i Hawaii i Ausitalia, e iei solo whaatulanga ina mo Canberra, Melepone, Queenselani, Perth, Darwin, Masini, ai ile United States of America, o le apotopoto ile State of Washington, California, ma Las Vegas, ma isi vaenga ese lava o le lalangi, o le apati patia ile taalonga. O le ai fo ile solo langlango ina ile toa Samoa ma le matema atonga ile Bay Area, Itstono San Francisco, i Amerika. O pa uma walalo le foi numero tangata ni usila masani o na ula ma o se foi numero pito ma walalo peitai wa vavio na si itia le numero tangata e vape pe ula isikaleti ele tise po le wila e tu sai mafa ngala matanga le wenga soi fua maloloina na fa alia le sai lilinga fa le tau sanga le soi fua maloloina e na ole valu pasene o tangata matutua e ula ya sa uma ile lua fe lua tasi lua fe lua wa pa uma ile iwa te simale fa pasene sa ya ile lua fe lua sfulu lua fe lua tasi wa pa ule foi numera o tangata anu ese uma e ula vanga na ai tangata Pasifika e tu sai male sai lilinga e to tele tangata maori e ula ya sa uma le olo fa mawina le sfulu iwa te simale iwa pasene ai se fulu valu te simale lua pasene tangata Pasifika fa atosto sai le fitu te simale lua pasene o tangata papalangi maisi tu ainga tangata anu na fa alia le minista lang se fua maloloina ai Shavero o se fia nga tele le mo yele va ayato ile pa ule numero tangata ula pe afua isi atono o na si itiele numero tangata ula le taimi na loka matapu ni aya atono o ile fa mai o le matati afia ausia ina ia o atu tau sanga lua felua lima o le ini tangata ula po o se sikaleti ma wala talata atu lava ia i peona sauno le minista e valu tesimal tolu pasene o tangata matutua e whaongaina sikaleti el tise ya so te itasi ile lua felua tasi lua felua lua si itia mai le ono tesimali lua pasene sa whaamawina ile lua felua sfulu lua felua tasi e pito silon to otele ila atau e mai le sfulu valuanga ile lua sfulu fatau sanga le matutua e whaongaina sikaleti el tise po le lua tesimale iwa pasene ma aori sfulu fitu tesimale ono pasene ma le sfulu ono tesimale valu pasene o Pasifika. E se fulu iwa pasene le si itanga o tutongi o tangata whaingaluenga le supermarket ya le countdown mo le lua tau sanga lumanai o le amawala o whaingaluenga le si itanga se fulu lua pasene i le tau sanga mua ma le fitu pasene i le tau sanga lona lua petu sa male fata alai le tūlali si itanga o le tutongi o lo iei fo isi benefite po o whaamanianga i le malilianga so o whaatasi mo tangata whaingaluenga i le uni le first e au fieni alauni mo ilato e ngā lulue
i le vaolu se fulu i le po ma le tasi le vaveao. E iei fo i se vaenga o livi po o asamalo loe wha apitoa mo wha amai. Wa amataina mo le au whainga alwenga e mawai isi livi wha opopo e le na o le COVID se fulu wiva. O le taimi mo mole ne ua sili atu le tele o pepe whana nau mai mātua e le whaai poipoi te tono New Zealand. Na ilo le numero o pepe whana nau mai i mātua ua whaai poipo. O le lipo tele ofisa fwai numero wha maumawina New Zealand. Pia na whaai loile asoa na nafi. Na ta ua i e ono se lau tolu siful tolu. Wala i titi fwai le fwai numero o pepe whana nau o feola. I te tono le atono o. I le tausanga i o mai le aso tolu se fulo o se tema. Ma le tolu a whiwha se lau fitu siful whaa. Na tele i pepe whana nau ua umaola tau wola. Mai lau whainga i lima sifulu waluafe fita lau wha sifulu iwa o pepe na restala na whana nau mai o feola. E tu sama le lua sifulu iwa afe lima se lau ma le valo. Leo whainga o pepe po le lima sifulu tesi ma le lua pasene. Na whana nau mai i mātua e le i whaai poipo. E lata i le lua vai tolo o ia pepe. E no nofo whaatasi mātua ai le i whaai poipo. O le whaitaua whai o le atunu o. Sai le 5 miliona se lau luas fulfitu afe ma le wha se lau i le aso se fulo se tema. E tu sa ma le sifulu luafe wha se lau na si iti ele numera pe afua i le tausanga talwai. O lo wha awau pia na to o tele atu tama ita i te tono New Zealand na ilo le i tau pawa li. 2 miliona 5 se lau valu sifulu toluafe, valu se lau tama ita ai 2 miliona 5 se lau wha sifulu toluafe ma le 5 se lau le i tau pawa li. Wa moli mawina i whai numera le ofisa wha mau mawina New Zealand le 2% ua si iti ele whai tau awha i o tangata Māori i le tausanga e o mai le asotolu se fulo uni. Siful fitu tesimal 5% le whai tau awha i o Māori i le atunu o atoa. E 5 iwa tausanga o se ali i whai pisinisi au kilani, sa aloka ina le ofisa o tiute le tai au ananafi, o na olona awa i whainga wha asolto la fono, o le au mai a wha ananale a maitonga o ni tapaa, ia e iei talitonunga o atu le tasi tesi ma le 2 miliona tāla le tupe o la fonga, sa le i te tongiina. Na tā ue so enga le ofisa o tiute, na iele wha amoe moe wha atau ina atu wa ia tapaa i maketi te tono New Zealand. E mai sela vai tangata Pasifika, masana nā mai te tono ni uta o loa i le masino Novema, lua afe lua tasi ma o ke topa lua afe lua, sa amataina le ofisa o tiute se su enga, ini tapa ai wha asao na au maia o nei leito sai malto la fono mai tonga, ile amatanga o tau sanga nei, ina ua mai ale nao na tau fiele la taile fase lau 5 kilo kalama, o tapa ai le masino Novema lua afe lua tasi, wha pia ima ripoti mai tangata o le atunu o. Sa ta waini whaata wa inga whaasolto la fono o tapa a mai tonga. Wa ioe matalia ele malo pe ona whaalia ile asoana nafi e moni ele o manuia onga tamaiti i e matoa maa walunga matele o lato mana onga. Mai tamaiti umaita ito ofito lo o mawale fisosoani ma le lango moa lato wa onga e tusa ma le tolu mai le to ofito lato tele o mawalea fisosoani ma o se tulanga i lelelei pe ona sano ele minsta lango a onga chantineti na whaasirisila ele minsta e whaapea o lo ngā luluele malo i le whaungo se polo kalame fau. E sili atona tala whianga i e langolango i nai whanau e pito silo na tele o lato mana onga peita ai. Ele i amataina le taimi nei, mai silia ma le ono masina le umi, whaato ati liva, pe whaatino. O le taimi nei tu sama le 5% o tamaiti a onga, e atangia mai le matua le whaamalia o lato mana onga, inisi o taimi o a lato wa o onga, a whaanumera, pe tu sale ma le 25 afe tamaiti, e misi le avanoa mo le langolango lo lato mo miaina, ina ia mawhaiona alo lato mawhauwhau le a onga, e me se fo i o tamaiti la i te tutonua o a onga a mata. E to oluani pule o se kampani ki lingi au ke lani po ilato e wha mamai na whale manofanga ese e wha peo wha asalaina i le whaiona ngaluenga fsosani mo le atunu e au nua masitongi. Talua ile tele o tausanga e le o wha amaoni la fonga mo o loa ma au nanga po le GST. Natali Bimlesh Vishal Sharma ma Prashita Narayan. I o la molianga o le whaonganga ni pepa o wha maumaunga ma lo lai loa o se solito la fono. Na o la talo sangaina ni la fonga to e tutongi atu ia i la uole GST. E se lau valu sifulu i wafe ma le 5 tasi tā la valu wha sene. E na wha alia i wha maumaunga tau tupe la kampani. Sa te tauna tutongi le pisinisi se tupe o la fonga le GST. E lua sifulu li mafe lua se lau lua sifulu wha tā la lua sifulu sene. Na ta ue Sharma mana Ryan. Na wha Sofia lava i la ue whaiale solto la fono o na ultulanga whainga tā i a la tau tupe
masao la maua mai fo ia la wo ma ainga e le ise i loa pe ao la whaaseina le ofisa la fonga e ala le whaatumunga pepelo o tupe e te tau ana toi maua mai le GST. Ua mai ona toi tutongi, se vaenga tele o le tupe na o la mawaina whaasoltu la fono, ma sa whaatonuina ia tutongi le tupe a toa. E ta ilimas fulta lao le a tutongi i le vaiaso e whaamae ai le vaenga tupe. Whaatase ma le whaatino whaasalanga o ngā luenga e au noa ma se tutongi. E to luas fulwalu ni tangata o lo taumawhai whaatu se matatia, ma whaamawina le Guinness World Record Book, mo le taimi pito silo na ume whaawawa i le malo lope moto, le whaanga solonga le taalonga soka, i se ume whaase fululima i tō la, mai amatatu i le so, i le tō la e tasi le awauli i Wellingtone, o lo taumawhai su ani tupe, mo le whaala putuputonga, o le More Than a Game, e ave ai tupe maua mai ai i le Camboot Friday. I se whamatalanga le sin whaatuina le More Than a Game, Graham Matheson i le Morning Report sa ia Tautua i ta i whai tū la i le au ta alo i lungo le malai. I tutono le nofanga o le awhai e le whaamoe moe e ta i whafo i tū la e malolo ai o le ai e fo i tangata e whaita wina le au whainga o sikoa. Ma e le malolo le ta alonga e whaanga solopea se ia mai a le fast fulu lima i tū la. E le tau mate o le whaita wafe le au whainga o sikoa o le ama whaiona maua i le atau mawhainga. I whawhota New Zealand, wa amata na vaia se vaenga to o tele leo whainga luenga le Emerson, mai ona tūlanga tofi maua lulunga. Ma o se tasi leo company whaateko nolosi, o lea fo i ua whaamalo o loa na au whainga luenga. Na whailo atol company pūlenga whaitu malo i tutono o California. E tū samal to lua se lau ono se fulu, la lātou au whainga luenga lea whaamalo o lo, i no whaanga ese ia ngā lulu e isai ani tisi, mō whaamaumaunga o ini sini e polokalami o kompiuta, mai isi tangata whainga luenga, mai amata mai lea sos fulfito Januari, o na whaamalo o lo lau whainga luenga, e silia maltasi te si malilima miliona, tangata whainga luenga atoa le Emerson i le lalolangi, mai tele ina ngā lulue e totongi tō la. O se tasilo kampani o au nanga whaateko nolosi sa pito silio na tele lātou polo fiti taimelo COVID-19 fuluiva, o na olito tele o tangata, na oka i lunga upenga ta whailangia lātou whaataunga, peitai, sa moli mawina le tele ngese o le ola o kampani, a o tu i titi e tūlanga o ngaonga le whaamai, ma amatayo na le toi whaalangolango tangata whaatau, i fe whaatawa inga i lunga o upenga ta whailangi. Tala whauia male si ufonga le lau mua, mole nei vaenga o le awa uli. One, two, three, four, uno, dos, tres.
Maguacau! Ia fai e mawhai! Samoa! Makau ke koi ata vale! Auso asua!
Deu fonga mari le sunga ya aswa Felice Mikael ne vai ngale Tautua la wala le si fonga le la mua Wellington ne mana fa fia fianga su filoi nei taimi o le auli ya o fianga i fo le tunu nga luenga ma malolonga fo ia misi tau maftanga nei matua ya ta su fo ia o fa nga luenga la tu sanga lu mai le tau na leila se ia pa ia mai taimi o le auli luas fo minuto o te nei le tu la se ful male lua fa fia fianga su filoi ya o le fo ua se mai le fo ia wa fo fa wino le tatu Tautua le yaso se pa fo le taimi o le auli ana nei ya e toi fa malo ma toi fa felo ya tu ma toi fa talo fa toi le pa ia maulunga tatu tu uma au fa fonga sua yo fa launga tala lei o na le tua ya fa pe fo le lo tatu tu nei ma tua tosi nei ma tua ya o lo fa fonga mai tonu ainga ma mo tanga ngase ma mo tanga ma tua le nei oli toi fa malo ma toi fa talo fa tu le taimi ma lo lava so fu ma via ma lo fo le langi ma ya fa pe fo in fa talo fa tu ma fa ma lo siatu ya fa ya ila tu so isanga lu mai le tau na lila ya le fo wa anga ya tu fo ya wa fo tau maftanga ma nei fa malostino fo ya le taringa su le nei taimi ya ona toi amatai fo ile o nga wenga ya isi taimi o le nei ya uli fela fo se vainga la langi na te mafuta mai ai upenga fa ilangi si fonga le mua ya ilunga o tatu Facebook ma YouTube ai mai se fo ilunga o tatu app ya e fa tal fatu ma lo la fo ile mai mai ya il nei taimi tatu wala leo le nei le tasi ono tesi ma le tasi fa mo si fonga le mua Wellington ya ona fo wa malolo fo inicio la uso sanga lu mai le tau ni la pe le usa tu fo fiso fa pe fo le tenga si la e se mo tafa ya fa pe fo le tatu o finga luenga toa nga lu fo ya to fina sabrina casiano me se fo ya me ta ya anfa solo ya fa pe fo le finga le pule mai se le finga la wano le o tape na mai tatu proclame o le lalo langi o so nei ya ile tu la tasi ya to fa malo ma to fa talo fatu malo fo le fa fero e mai pa ia maulunga tatu tunu tatu mafuta la ia ya e fa fia ngon nei taimi ia pela fo ona ia nei va yaso le to po fo se lilo tu langa o ia nei tatu tunu Samoa e me se fo so Samoa lo langi a to ia tama fa nau ya tatu tari e fo le tapo inga o le alo faivo alo ma tama fa nau le tatu tunu ya i le talonga o le final i le ipo la langi talonga liki le TOA SAMOA ya i Peritania ya ele oto e ya i la fo se vai pano le langi atoa ya ele o fo ele o mita mai i Samoa ya ma fa ali mai o la to langa wina ya o le tamo fa yo lo ma tamo fa nau o le tatu o tinu ya o lona winga o le nei vai aso ma fa ingol nei vai aso ya mata tu le aso le pia po le fia fo ya na nei le o mai tau te fo i lunga o te penga te whai langi le ua to tele fo i ia nisi fo i o le tātou o te nuu ia le fo a mata fo i o na whai lātou celebration ia mai se fo i ia vaenga fo i le lango ai le tātou au tama whanau o le tātou o te nuu i so se vaenga o le neilalo langi le tātou TOA SAMOA ia mano le tāpuai tātou ia i pēr le tāpua inga whe po ia pāti ta o te pēr whe po ia ma tāpua ia fo i ia a o tā sauni fo i alo ma tama whanau o le tātou o te nuu ia e tau wina tau o i le whai unga o le neva yaso ia o le ala fo i le tūlanga o le aile tālonga pe malolo pe manu malo o le o tātou manu malo ia oe o le o tātou whatu wina fo i se matātia ia i tūlanga le liki mo le taimi mua i le au o le tātou o te nuu o le TOA SAMOA ia ua au si ai ia se suenga siampini whaavao malo me lea whena fo i se vaenga le lalolangi Samoa e mafuta mai ai ia malo la fo le tāpuai malo fo on sa ia na on fa manatu pe o tatu Tautua nei fa mua pe tatu saonga le mu ia ai mo fo fanga le anga ia to fo le fa unga le yaso ia i nisi fo yo solo ta vale wa fo le lango ino ma tapo ia le alo faivo tam fa na o tatu tunu i le vaveao le sa ia e pe fo la ona ia fo tapinanga nei fo i pitonu o Wellington e mai se polrua ia il vaenga lo ia le tatu ofisa fa sa lau ia ile aso ata yao ia mo le silafia le tatu tunu ia le foi la tam foi le tatu ofisa fa salau mo le foi nga luenga ia e fa salau tu sao ia ta pena foi ale pitonu ne por rua me se Wellington ia i solo ata vale ile aso ata yao lo na winga le foi la nga lue te foi nga luenga i lungo le wala le ia foi inta vale le ia foi le tatu foi nga luenga ia ole a live tu sao ia tatu fa salau le aso ata yao ile fiafi e amata mai le fo ile tula lima ono ia fa sola tula fo ile pots fulu fa to ata apel pota ya ia ole anga lue to fo tata o fainga luenga fa sala ina tu sao ia iso se vai pano Wellington po podi rua ia le ole a tam foi fa sala tu sao ai ia ile Tautua la wala le si fonga le mo ilunga le tata Facebook malunga le tata YouTube lo winga ai fiu le su se vai nga fo le te mafuta ia mai moina ia nisi fo o tapen penanga ma tapo inga ia iso se vai nga lo langi
mafuta mai la ia mai mo mai tai ao ia ilunga o le Facebook ma le YouTube o le sifonga la mua leo le anga lua to ai le tato whainga luenga le tura i le afiafia tai au a wale whaasalawina tu sao ia o le tato solo ta vale ia e mai se foi tapen penanga le nei foi pitonu tele o polurua ia wa foi tapua ia o alo matama whana o le tato o le atawina le taua ia isu nga siampini ma Australia i le talonga o le liki le vaveao le sa leo to e lua se fulu ma 9 minuti na tale o le tula tasi o le polokalame o le lalolangi o sonei ia le uta pena mai le fionga la wana mo le usa mari fai valu ia tatu mafuta la le taimi fatala fatu le usa tapso lilo mayava ma lo la foi le nga lue ia ai wa tumul ta vale tama le ni fua ia ava na te mafuta mai tono ainga fatala fatu ma lo la so fula ni lei ma lo fu tawa tai ia i fa nga luenga ila to lo fa u pe nga luenga ia tatu se ina fa fianga musika o le uli ia wala fo fa fonga mai le tatu sinu le taimi o le Tautua la wala leo si fonga le mua le tasi ono tesi ma le tasi fa mo fa pe fo tatu nanga i lungo tatu Facebook o le YouTube fa pe fo i lungo tatu penga te failangi
Tusika o mano longa matau mafutanga o leo auli si ufofonga o le laumua. salo, ai te nei runga maralo. Awara masang salo, ai te nei runga maralo. Fai, fai mani e, fai mani e, o oe ola u teine. Lulu, mai miti patau pati, galoa re tamai tai. Mai miti patau pati, galoa re tamai tai. Oso, oe inunga, oso, oe inunga, mana ia lau pea. Vale, o tu si polare vale, o ina wa mita vale, o tu si polare vale. Ae, le pou peise vale, ae, le pou peise vale, a woi kota a vale vale. Fianga mai le heavy tama ne vaenga o le tautua ma fianga se filoia si fonga le laumua to se furiva minuto na tale o le tasi to e fa malo ma to e fa tala vatu le taimi ya o al foi le tunu inga luenga ya ma tiu te fo le taimi o le uli ma nei la foi le tau laumua ne Wellington ta sia le lofo le tua ya taunu atu le aso ata ya ya o lo langi le foi ya of tau le foi mata to solo ta vale ya ma vaenga foi fa pena ya wa foi langa lango inga le tatou au ya na o fa manatu la vai taimi fa pe nei ya i tātou wala ma whanau, ya, e tau le, fui le, na e ilo ai oe, le tama ma le teine, ia le tūlanga tau na whai, wha mua pēr le saunga le mua tātou, ia i lungo le awala, awala e le video, lesi a li ina, o inei se, pea o inei poridua, le sa wai le video le asona nafi, bo te latua nafi. Ia, o la ngona ata whanau anō, fui le, ia, o le tū le, fui le, tate langolango ina i le video le li idea. Le foi ano le atinu o le fai mai ia pauale nei o le taimi tau te fia i wai na uma foi le mo sauni foi le mo lisi fata usanga ia tate langolango ina la le to inga fa matalanga na ai o te le langolango ina to inga fa matalanga foi le fai mai tato o pe tato malo vale wa upuane ile na fa longo ile video na tato o pe fa ali tato malo vale mal tato mita vale talo fai ia na ona fa manatu pe tato fa nau le ai tato fia ia fia ma le ami o tau pulea ia lono winga o le tala ia tau mfaina au ne is fulele non sa fa i luma wafi o ta vale ia ia te wa ia ilo wa tanga ta fulele tapu ai ile fulele le anga ia te au vanga le ole turi su ia o pese fia ia fa ali loi winga fo ie ma ele ma na ia se fa fonga ma se mai mo fo ia nisi fo i o tangata o le nei fo ia tunu
ia ona le lo lea me lea tam fai tātou ia mau e tātou le tāpua i wha Samoa e turi su pese fia pati ma ioe ai lola mal to inga vai volele tu lo wale ngana le malo vale volele e ano afia ile soi folis ia o to inga ngai inga la na ile tala fe ngai wa avatu le tala le ona ole sa u mata ia ile video le fo ia lo le tatu tinu pe ia ne Wellington e po polidua ia awai e avele video le tasi ma vai nga ole afa pe lo la matupulanga o le la ma na ia la sa ola tamale ia ai ole tu ala lo ia ma fa manatu ia ma le fangu tu pe ma le tutu ia tu fa mua pe le tatu saonga le mu ia ele tu al tatu fia ta po ia le tatu au fa ilo ile pe pat le turi sum pe pese fia ma pati a fia lo rai mani to inga tu langa fole le ono a fia ile soi fu le si tangata a mi se alu ngota vale ia ono le lo le tau si pe tatu le file mu ia awa fo ile wa fo le saunga le mu tātou ia au tātou wala fo le fai unga le yaso to es fulon minute ona tale o le tasi le sifonga la mo Wellington ma lola talvatu episanele ma lola fo le mafta mai ia Hans ile maiava ma lola fo le tapo mai ma lo fo le ngana ruenga ngale nei fo ia uli ia lo fe ngai mo tau ia mo la ngana ruo lo fa fo mai pe tono fa fa ngana ruenga ia ma futa mai pe tātou fa fia ngali taimi o le uli ale si fonga la mo Wellington ta lo tasi o le polokalame o le la langi o nei ya mai ale tu lai lua ya on toi foi me foi le ya awa foi le tatu maftanga o le nei la vaso ya e pe la foi o le tu lango lo tapo i o le tatu au o le TOA SAMOA ya o le atele foi le tatu polokalame o le nei foi yaso ya wa toi pau fe ani o le aso male va yaso ya o lo foi le va yaso foi le aso ngafua ya toi foi ya foi e tatu le me tuai ia ai mo ila to fo ia leo lo fa tio va pe o tinga ta linga o fo lele ia te wa ia to atasi o tanga tapua ia fa malulu atu io to pa fo anei o le aso ia ma le foi vai aso ia to foi leo ta to file mo va aso fo ai tu mai ia le nei vai aso sei fia foi ma to ia fia tapua ia le to Samoa ia ai mo tātou ia le au whewa i lungo ta vale ma fai solo ta vale ia tau fwoi on tātou manatua ia se lau fwoi tangata o isi tangata e mamai se i tu lau pe a ti ngata ringa le fole le whe ma ia atu pe au tafa e pule a staffu nei la lona va ia ai o le ngangal na tātou tautua ia na longo pe o vaenga whapena ia e te mawhau ia a o lumana i fwoi ia ele pisi leo le a pisi ai tātou ia ili fai ungo le vai aso tā lo le lua vata se me fo le flenga sili la ei ma te vava alu atu ia wa fo le fai uino le tātou Tautua o le nei fo ia uli ia si pa ia fo isteme le fia na nei ia ma ole a iai fo ia tātou te tala fo le tātou leina o le avala au me fo le tātou atinu fai mai lau si koa na tā le lua patatu tātou sau lau si koa a sau lau si koa ia e maua ia lau peto voucher ia limas futala ia wa e manatu le fula tele fule penisini alu ia le tapo ia le tatu toa maua la ia failonga le tatu matematenga ia ai maua la ile so fu le se fo pe sa ola mate ile skoa le talonga le TOA SAMOA ia male au Australia le si fonga la mo Wellington to se fu 12 minute ona talo leo le tu la tasi malo la fo ile fo mai ia male mai
Samoa. Sauia se io pese pese a e Samoa. Le a o ai uli lau siwa Samoa. O tau sila atu la Samoa i le pupula le tamaiti sala i luana leo Spencer le niua. Ia langa o le tamaiti e fai loto. O le tamaiti sa vai tamaiti. Ia langa o le tamaiti e saua i le nuu o matua. O tau vai atu le pupula le tamalo al matua. Pe ia o la pupula. Tu vai le pula Spencer le niu pe ia o tau sila i la pupula pe o le taimi o te itai. Na la o tau iloa. Ia le ia ai pau fo ile o le tamol tatu au. Ia o ia ili temine tatu au. Ele atu atolo na malosi. O ia po inai manuanga. Ia o le mo tau atu pe ona mai fo ile lisi o tatu au le aso na nafi. Ia o le la ta alo pe o ia. Le la ta alo pe o ia. Ia mo le tatu ta alonga muli ia ma Australia. Lo nuinga la ta alo a va le ia pe atu ai sisi tu na le valis fu pasene le malo sila yai ile atu atu se lau pasene ia ona wa uti fo ia wa tele tamal tatu au manunu ama to fo i mai Australia ia ma kalap ma vainga fo i lo au ma wai ia ai to e pawala tamala la ata alo le so ata ia la le la ta alo le sa to e pawana tamala e to ia pe fo la o ona e fo ia
Ona ua le mawhainto ia ini suinga fo ilele ni tama to sui atu. Ia ona o tālong muni. Na winga o le tūlanga nā e pei ona i fo ia tāpen penanga tātou au. O ia tama o lai tutoe. Ia o lona winga o tama nā lea la a ta alo mo le tātou au le whaiunga le vaiaso le suinga sampini. Ia, pei fo la ona ilta mai titi sa wa ili nā o Spencer le niu lana pito mai ai. Lena pito mai a whapea. Ia. To vai pula te malo. Pia o la pula pia o in le taimiu te matua ule fia ia. Ia. Mantua tātou porurua. Lea sa watai au. Ia le a live si fonga la mua tātou solo tā vale. Ia i le fia tai au. Ia le mea lea. Ia whaile leila ei. Ia ma amio pulea. E wae e la ta amilo vo tātou me poeata. I te ua mau atu o e lai whaine uwinga vo le tarafea ngai. Ia, e tau mama ina i o mātua marau ainga. Le ia le tu watu le tātou kemra le awhainga luenga. Ia, le la ta amilo le tātou kemra. Ia, o lai te fia, pati ma whapena. Whaima le file mu, whaima le whalele le nganga pūlea. Ia, mio pūlea le tātou solo ta avale. Ia, i te ua whalele, maisi ala wapea o lai te e pia o ele angeru o le tō whare. A lewa ia tu maua le ia na i o ainga ia le kemra tai ile aso tātou solo tai au. Ia o lai solo mua ia o e lau whero lua ilu mo ta avale. Vai whapena. Hans. Malo, leo tōtonu minuta tāle i tūra tasi. Si whonga la mua Wellingtone. Ia, tāle tātou pese lea. Tā pena mai ia le tātou pukarame o le lanolangi au so nei. Au tau teo ese ma le tātou Tautua. Toi mafuta foi pea tāre i tūrai lua. Ia ai toi la tūra at sauni toi foi ia i ngā luenga le tūrai tasi. Manuia la foi ngā luenga o lea whengai mautou. Mafuta mai pere si whonga la mua Wellingtone malana Tautua. Ia whatau pati ane loa ma moe atu o i lau masini po lau vaenga nai tenga rua e le tūrai tasi. Te fa tu tato pesen na ya se vatula fo tato le lisi tato au le wa mai mo talonga le so le sa ya o Stephen Crichton o Chanel Harris Tavita o Royce Hunt o Oracan Kaufusi Tim Lafai Connolly le Muelu o sialo le wasui ya Brown stan le sa ta alo le numero iva ya le la manu fa manu lia ya le la wasui ya tu ya Connolly le Muelu. Ja, o Spencer Leniu, Jerome Luai, o Taylor May, Anthony Milford, Josh Papali'i, Junior Paulo tātou kapteni fo ilea, Lingi Sao, Ken Sio, Jaden Sua, Joseph Suali'i, Martin Taupa'u, Brian To'o, ma Kelman Tuilangi. O le tātou aulana leo le ata alo nei le suunga siampini ma Australia i le vavea o le sa.
lua ma lo le langi ma le soi fua la lei patalo fatuai i le malu le tatu au whafonga i le lo mua i Wellington ia ai te nane fo isi ai uma o au te ronei ia o lo o atu ele malo si o le tatu wala leo le nei tasi o ono te tasi wha mo ia ai mātou te le whaangalo i nai fo ia le mamaru uma o lo o mwhai ona sila mai mo mai le nei whaasara launga ma le tautua ala wales whaasara lau i lunga o ala wha te konolosi i tu e fia o le kelope fa malo fa tai lo to tapo inga e ofo lo fatu ia le nei por kalame o te fia fa ilo atu fo ia o le so pe ona masaniai o mari fai valu ia amo se fo i le uso ia tasi tu to va o la o ia o lo matu nga lo atu ile tu ina atu le nei fa poponga o le lalo langi o aso nei ia mai o te fia fo i fa talo fatu mari matasi ma lo lava le on sai nei aso la so umil nei o tatou ia wale Tautua la wale sfasa le lau ma lo se fo mnuia ia so fo manuia la fionga la wano ma lo so fo manuia le ia so for really of tai fo mo le va no tatu te felo i lungo por klame o la longi o so nei fa talo fa so ya tasi ia fatal fatu mana fa lo la fionga la wano pe felo se amrari ma lo fa mal nosi ia tatu au le ia so i tatu o foi ia wa foi lang lang tatu au alo va tai ma no la ma pe o tu langa ia maanga na o le so salo ile mai mo fo i ma le si la mai lo tu man ia le yo anga yo le fia il tapo inga ia pe o le wa la e fo i le la moana ia tau fa i lo atu ai le nganga ia o le tap tu puai ia mo lo ma wa ia la foi vai o le TOA SAMOA il tae le sa i le sa i lingo le siampini o le lalo langi ta longa le kopi liki e pe ona fea ngai ai i pelita nia ia mai te tonu le maho fau ia o le tu langa la vele o lo o iai ia le mamalu a to si o tatu tunu ia ele ngato tatu i Aotearoa ia ai o si o tatu tunu i Samoa ia ma da fai fia o le laulangi pe ia ona tātou mori mawina i so ta inga tele wa wawe ia o le tūlanga tā pena ia ma le Sao Niuni o si o tātou tunu ia wala na tāpua inga tātou tātou sia ia ai usi mai pēle whaafonga ia il nei fa poponga o le lalangi o aso nei ia mumulo fo yo no oto ina tu nisi o mea e tupu mani ni mai vai fo nuo New Zealand nei e on tato se atoile isi tu langi o le kelope o se taimi o le so o le afoyele feilo ingalo ia il vale o le tamata i pale mio New Zealand Jacinda Ardern ma le Palestine o le malo saina o le i swafa ia si sing ping o le faatu atu e bawai leo se feilo inga a ia ta i to lua talu mai le tolu tausanga ua mawai atu nei na failo mai el pal mio New Zealand ia Ardern o mata upu o le a fia i la feilo inga ma le ta i saina o uma ona ia fai lo mai fala wa tele e awala lea i feilo inga ma le autu stala o lo lātou malanga whaatasi. Pei ona silo fia o lo i fafo i le teimi nei le tamaita i pāle mia mo ni whono tanga wha le wao ma lo e au fia ai le whono tai o ma lo o Asia Saute sa sae. Lea na so o masana si singa tau loa i le tunu o Vietnam a o le i malanga atu i le tunu o Thailand mo le fono tanga tele malo Asia ma le Pasifika po o le APEC. O la fea Vietnam le tamata i pale mia malana au malanga o le wha moe au tūlawa ina ia toi wha malo si ai ia so tanga o malo i lua i tūlanga tau fe wha tau inga
Ai mai se o pisnisi, ia sa whaina ona o le lua tusanga o sa matapu o le wha i COVID-19 ma le iwa. Na whadia mai a dern, o whailo inga whape nei, e Tautua tele i le wā whāloa i o mā loe lua, ai mai se o le la ngā aia ni mata aupu mani langona, e whaada tau ini mata aupu te tele, e a awhia i le tūlanga wha le wāo mā lo, e pei o le wha mai COVID, o le taua i Ukraine, e a mai si mata aupu o ngā whape nā. Na whadia i fo e le Parliamio New Zealand, ua tele ni swinga i le larolangi, tāru le wha mai le nei, ai mai se fo i o le malosi o iai i le afianga o le malo o saina i le tonu o le vasa Pasifika e a wala lea i ana por kalame taua ti nae ua whaatino i nai nei. Ai le ngata i lea o lo fia wha o atu foi i le taitai o le malo o saina langona o le malo New Zealand e tusa o mata upu tau i le aia te tau tangata i le tonu lava o le atunu o saina ai mai se o le vā la lata lea ua iai o saina ma le malo o Lucia. E nā o le Palestine o saina o le a wheiloa ai ma Jacinda Ardern i Thailand. Ai e le nā o le Palestine o saina, e le nā o le li Palestine o saina o i le wha moe wheiloa ai ma le Parliamio New Zealand i Thailand. Ona o le fwoi ua maua lava no Jacinda Ardern e wheiloa iai ma tala noa ma le tamaita i sui Palestine o le United States o Amerika o Kamala Harris. Ai whapenai fwoi ma le pale mia o le malo o Kanata o le li o Justin Trudeau. E pei ona whaafonga mai, o se vai aso esele nei i le tuu whaadesia o le to'atele o tai o malo o le lalulangi, o na o ni whontanga whaai tūlangi, e o fiai la le whontanga a tunu o Asia po o le ASEAN, o tunu ia o Asia Southeast Sai. E le ngata i lea, ai whapera i fwoi ma le whontanga a tunu o pito malo losi ma mau o loa, le ta ua o le G Summit, po le G7 Summit, ai whapena ma le whontanga a le whalapo tonga tauta mau a inga, ia a fiai a tunu o Asia ma le Pasifika, po o le APEC. Ia mai pei ona tātou mōli mawina i whaasara longa, ua tātou maua mai whafo. Sa whaatasi ai i whontanga umanei i nisi o tai o malo te tele, e pei o le United States o Amerika, ia ai whapefo i le malo o Saina, o Falani, malo Peretania, Siamani, Kanata, ia mai pei ona whailo mai il tamaita i Parliamia ia Jacinda Ardern, e matua au ngā tele ia whontanga, ona e mawaile awa noa, e tala noa ma wheilo ai tuai i isi fo i tai o malo te tele lo lalolangi, ma la ngā aini ma tā upo e patino, i lea tu nuu lava la tau. O li poti la so nafi na tā umo iai, na whaangau le maliel tai o le malo saina o Xi Jinping, i le Parliamia o Kanata, Justin Trudeau, ona o ni lipoti sa whaasalalawina i newspaper e le autu stala, e winga i mata upu ia sa tala noa ina e ia tai e to rua. O le manatu o le Palestine o saina, ua tele na uame ua whaasalalau mai o le la tala noanga le nei ma le Parliamia o Kanata, mai ta au fil tai o saina, sa le te tauan sa ona whaasalalawina fua mata upu sa tala noa ina e ila ua. Peitai, na tali iai le Parliamia o Kanata i lea tūlanga, e whapea e ia me mautinoa, e le mawhaion na ioe ma maali lia iai malo e lua, ai maise o mea whapea nei. Ai ta au file tai o saina, e da tau o na iai ni tuutuunga mani ai inga, e pui ai, ia tūlanga whapea nei, mai le ali mai. Ia e pea foi ono sila fia o la tunu le nei saina o stasial nei o tunu e malosi tele ia le pulenga a le malo i saolotonga ia a fiai le saolotonga o whaasalalonga ia matustusinga i newspaper
televise le tio mo tu langa fa pe na ia ma le sa mai ta wino ho ia ta o ta to mo mai le vai aso ia le fa alia tu le fia saina i le pa ni mia kanata e ona o le tu langa pe ona Tautua o la o te noanga fa tai ia ai te i ua faita o tuai ua sau i le newspaper e pe ia o le masani ia matu maanga fo ia lau tu stala o te nui sifo ia i tātou ia e tau mo whai lawa sa ili mo su e ia le pongai o so se meo le nei so i fuanga. Ai o le mesili o na tā ua i la mai tau o le toa maa lia o tala noanga nei le vāo ta i e to lua a wā mo le sila fia o wha amatala upu po interpreters e wha o ngā ina pe a wheilo ai wha pe ta i o maa lo a wā e le malamalama leisi le ngana leisi ai pe i o le a ngā leo fōn tanga nei wha ale vāo maa lo e fe wha adia i aila ngona ma manatu o ta i o maa lo i mata upu ma wha whita auli o no tūla i mai ma le tau ona sa ili i aise tonu mani wha ai unga e tāla whenga iai. Ia ai e usi mai pēr le wha fonga. Le aso lua na te anei, na o ai i le 8 piliona le au whai o te ngata o le lalolangi a toa. Ai ua whali mai whapea, o le whaitau a whai o te ngata o tātou i New Zealand nei, o ua maita wina i a le a ngai ifo i lalo. Ia po olo na winga, ua palasi le titi i lalo le whaitau a whai o te ngata o New Zealand, e tu sai o whaamtalanga, ia malipoti fo e pei o na tui na mai. Na whailo mai e le whaalapo tonga o malo o whaatasi, o le aso lua na ausia ai le 8 piliona o le whaitaua whai o te ngata uma o le lalolangi. Ia mai o tunuu o saina ma initia e au pito toa tele te ngata e no nofwai. O atunuu nei e lua, a tu whaatasi o la whaitaua whai, o na mawai lea o le tasi vai tolu, o le whaitaua whai o te ngata uma o le kelope, i e pe o lona winga, o le tasi vai tolu o le 8 piliona e pe ona iei nei, le a whainga o te ngata o le tātou lalolangi. Ai, o tātou i New Zealand nei, ma lona whaitaua whai e 5 miliona i a te ngata, e lona se lau lua sefulu tolu, tasi lua tolu, i le lalolangi, i le tulanga to tele o tangata. E ono inga, whai ase mau i lalo tātou i le fua, mai i lau pito to tele, i e whaaso solo ai i lau pito to i titi. Ono inga o le tātou 5 miliona, e lona se lau lua sefulu tolu le whaaso longa, i le lalolangi a toa. Ai o sina whaamtalanga e tusa o whaamau maunga o le a whai o tangata o le lalolangi. E whapea i te tonu o le se lautau sanga ua mawai atu nei. E maitau ina aise tu langa vave tele ma le sawa o le whaatupula ia o la whai o tangata i le lalolangi a toa. O lo whaamawina e whapea o le tausanga e awhi iwa se lau 2-5, tasi iwa 2-5, a o le itu la mai le whaale tonu fo le nei taulu tama a inga o le laulangi whaingo ina o le Great Depression, na o ai le whaitaua whai o te ngata o le laulangi i le 2 piliona, o le teimile na
e na o le tasi tesi ma le 4 miliona ia le whaitaua whae o tangata o New Zealand. Na winga le tausanga le na e awhi se lau 2.5 e 2 biliona le whaitaua whae o le lau langi ai na o le tasi ma le 4 miliona le whaitaua whae o tangata o New Zealand. O leisi tolus fulima tausanga muli ane ai na whaatoa au si ai la o inga e 3 biliona o tangata uma o le lau langi mai sa mai ta wina i foi le wha wau pea o na sisi ia o le whaitaua whae o tangata o New Zealand i lea vai taimi. Mai o le tausanga ia whiwa se lau fitu tolu na au si ai la wha inga e 3 miliona o tangata. Ea ona va ai lea i le 3 tausanga wha toa a toa ia le 4 biliona o tangata o le laulangi. O le mafuanga o le sisi pea i lunga o le whaitaua whae o tangata o New Zealand, taru mai le lua afes full tolu. Ona o le to'atele o tangata malanga mai whafo sa taunu mai, ai to i titi tangata i malanga ese atu, malato tu ua le atu nuu nei. Mai o le masina o mati o le tausanga i lua afe luas fulu, lea no o ai le whaitaua whae o New Zealand i la whainga i 5 miliona. I le teimi tonu lea na amata tā puni aitua oi o le tunuu ona o le wha mai COVID se fulu maleiva. O whaalia e whapea na o le sfulu fitu tausanga ai toe a toa leisi miliona o tangata o New Zealand. Mai le lua afe ma le tolu lea sa iai tātou i le 4 miliona e mai o whamataleina e whapea o se teimi puu tele lea na mauai le miliona o tangata wha au pōpō i le whaitaua whae o le atu nuu. O le whainumera sa tu ina mai e le mtanga luenga wha maunga wina i a whainumera le malo New Zealand ua whaalia manino ai e o mai la so tolu se fulu o le masino Juni o le tausanga le nei lua afe lua se fulu lua e tusa ma le 5 miliona se lau lua se fulu wha afe tasi le se lau ia la whainga a toa o tangata o le atu nuu. Ea mai o se sitanga le tusa ma le o te si o ono pasene ea pe o le tolu afe tolu se lau o tangata wha tusa i le tolu masina na mua atuai. Na whailo mai fo i nei fo i numera sa pa ula i titi lalo la whainga o alii wha tusa le i ta maa tai o la whai o le i tu pā o alii e 2 miliona 5 se lau wha lua afe, ma le 8 se lau. Ai o le i tu pāo ta mai tai, e 2 miliona, 5 se lau valus fultasi afe, 2 se lau, le au whainga a toa. E mai o le fua wha atusa tusa o le matua o le soi fua o ta mai tai, tula mai le tolus furuiva tesi ma le tasi tausanga, ai o le i tu pāo li, tolus furufitu tausanga. E le tono le tausanga lea na whaai uina i la sa tolus furu o Juni tu sai o wha maunga sa siti ai le whaitaua whaai o tangata o New Zealand i la whainga i se fulu lua afe fitu se lau pe o le o tesi ma le lua pasene mai o le neisi tanga e ma fua mai lea i le tele o pepe fau sa whana nau mai ai e whaatusa i la whaai o tangata na maali liu. Fua inumera mo le sfuru lua masina lea na whaai uina ia se tema sa wha mawina ai la wha inga e tolusu ma le waruafe ma le 5 lua o tangata na maali liwai. O se sitanga lea e se fulu pasene i le taimi la wale tasi le tausanga ua mawai. Na whailo mai e se suisi ni o le mtanga luenga o fuainu mera wha mauma wina le malo o le li e swafa ia Paul Spoonley a o le io mai i le wha mai sa tulai mai i le lua tesi ma le tasi pasene le fua o le tūlanga si ia e o le whaitaua whaai o tangata o New Zealand. O stasi o a whainga o pito mawalunga i le lio o malo i le leiro lata wati nae e po onu fo ineta ua o OECD countries ai beitaila e tusa o le mori mau le nei li o Paul Spoonley sa vavelava ona pa ui fo ilalo i le tūlanga ai maise ina ua tapu nia tua o New Zealand ma tau fia
ia le malanga mai o tangata mai whafo. Ia ai usi mai pēr le whafonga. si fonga ma ni lava sunga ya swao Felice Mikaele nei vainga ho yo le tatou polkalame ma le Tautua ale si fonga le mua i Wellington e mai tonu yo la tele lava fo ina ho fonga i fa fianga sunga ya aswao
a o tātou wanga atu i le whae ungo le nei vai aso i wha anga tama fo i o lo alo whai vai i a alo mo tama whanau o si o tātou o te no. Ai o le toi taliu mai ai o le tātou polkalame le nei, le lalolangi o aso nei. O le stofi a nafi, le sa whaai loa mai ai, ia le whaai unga a le whaamisnonga i Holani, o tangata e to tolu ia na mōlia, i le whanaina i lalo le waalele la upasese a le atunuu o Malaysia, i le tausanga i lua afe se fulu ma le whaa. O le whaalawelawe le nei e peia o na si le fia fo i mamona tua, na whana ai i lalo i se mea tau whaatonu o ngā o singa le malolu sia, ia se waalele o le itu ainga o le Boeing fitu o le kompani waalele a le atunuu o Malaysia po o Malaysia. Ai o le teimi lea o loo iai nei waalele i sana malanga whaatulanga i nei lunga o le ea i le atunuu o Ukraine i le lua afe se fulfaa. Pai taimi o le tau amatanga o le taua lea ua vevesi nei le varu tausanga muli ane ai pei on tātou moli mawina i Ukraine. O le numero o le malanga le nei o le MH17 po le MH17 mai to a lua se lau iwa se fulu ma le valu la whai o le pasese ma le au waa sa malanga ai. E mai pe ia ona silu fia e le aia mastasi sa ma whai o na wha sawina na mali liu umai lea wha lave. O su ega masa ili linga wha alawao ma lo sa whaia na mafuaio na molia i tangata e to wha i lea wha lave. Ai e na ole to tolu ia ua wha mao nia la lātou soli tu la fono ai i le whasi o tia o tangata ma le wha moe i ai. Ai maise le pasese le nei o maali liu wha pēr ma le au waa o le nei wa alele. O le tōtoru la o wha mao nia la tau soli ngā tū la fono e tūsa o le iunga na tu ina mai le astofia na nafi o ni tangata Lucia e to olua ma le tangata e to tasi mai Ukraine. O le lona whao tangata na mōlia e le i wha mao nia e lona fia i le wha lawe ia ma solo fuai i ona mōlianga. Ai o lātou umanei sa wha amasino ina ma whaia iai le wha ai unga a le wha amasinonga e pei ona Tautua e ui ina e lei awai le teimi o le wha amasinonga ona wha pēr o lo o la lafi i lātou i to tonu o Lucia. Ai o le wha ai unga e noho salai ma wha amau nia i a sori ngā tū la whono i a tangata ua matua whai tio ina e le malo o Lucia. Whai mai a le malo o Lucia, o le nei whai unga e porokiki, mai le whetaui, ona e le aisea a fianga o Lucia i lea whaalawe lave. Peita ai, e manatu le Palestine o le malo o Ukraine, o Vladimir Zelensky, o se taunu unga le lei ma le Tautua, ia le whai unga e pei ona tu ina mai le whaamsnonga i Holani, e tusa o le nei whaalawe lave mātu ia, o mau mawai le soifua o le lata i le tolu se lau o tangata. O ena maali liu i le nei whaalawe lave matautia, e mai ni atunuu se fulu o le lalolangi. E au fiai tangata e se lau iwa se fulu ono mai Netherlands ma Holani, e toa wha se fulu tangata mai Malaysia, ma le toa tolu se fulu walu o tangata o au se talia. O le malanga le nei MH17 na sau mai le nuu o Amsterdam ma le wha moe e tau lau ele atu i Kuala Lumpur i Malaysia. Mai sa iai le malanga i le maulunga e tolu afe futu i lunga o le ea i lunga e o le tunu o Ukraine i le taimi na lavea ai se pulu wha tonu i le aso se fulfitu o Julai i le lua afe se fulfaa ma whapeo na malepe ai. O seistala mai ia tunu i whafo i nei vai aso, o le aso lulu
le fo ina fa ilo mo yai le li sa ave te wai ma Palestine le United States o America o Donald Trump ia lona fa moe e toi fia tau wā i le tofi Palestine i leisi pālota e so ai ale malo a Amerika. E pei ona si le fia o Trump lea na whaia ina i le pālota a Amerika i lua afe luas fulu ina ua manu malo mai ia le Palestine o le vaenga demokalasi lea o lo tu nei le foi le te inga o le malo a Amerika o le lii o Joe Biden. I le tu ina mai o le nei whaasil silanga a Donald Trump, sa ia whaadi ai I tangata e lango ina o ia, o lona mana au, ina ia toi whaafo I Amerika I le tūlanga malosi ma le lei sa iai. E atangi ai, ia lona whai tio ina o le li Palestine o Biden, ma lana teita inga o le malo I le teimi nei. Na fesilingia e autu stala o loo malanga whaatasi ma le Palemio New Zealand I te Jacinda Ardern I sona finangalo e tu sahi o le whaasilanga a Donald Trump. Ea mai ana tauai e Ardern o lona tiute ia le mai ta wina le lei o tūlanga e ali ali mai le sio manga wha le vahao malo ma ona a fianga ia New Zealand ma ona tangata. Mai o lona taofi e talu ona tula I mai Joe Biden I le tofi Palestine o Amerika wa ia mai ta wina ni suinga di tele I le vā whialoa ai o Amerika ma tunu o le Pasifika mai o ni suinga ta ua ia male le lei mo le nei vaenga o le kelope ai mai se o tunu o le Pasifika. A o tula I mai Donald Trump I le tofi Palestine I le United States sa le itele ni taimi mani a vanoa na maua Jacinda Ardern e la ua te wheiloa ai ma tala noa le le iai. Mai e le i o fo il te mai ta I Palemio New Zealand I le whane pae I le taimi a toa na ave ai Donald Trump ma Palestine o le United States. E te le taimi sa whai tio I nai e Jacinda Ardern I nisi o saunoanga le Palestine le nei o Amerika e au fiai ma se whaaupunga Trump na whaia I le autu stala e whapea ua oso maua lunga la whainga o tangata e maua I le whaamai COVID-19 I to tonu o New Zealand ei e ui ina e na o le toiva tangata ia po o mai fau sa whaamauinai I New Zealand I le taimi. Na Tautua I le Palemio New Zealand o se mea le tala whea ngai I tu a ingo sa unoanga ona o New Zealand o se tasi leo o tunuu o loo pito I le lei le tūlanga o na pui o le wha mai ona o le lei ma le lava ta pena o ana tangata whinga luenga tau le soifua malo loina o loo wha tino ina I au nanga. Sa wha pe fo I o na fisilingia le autu stala se finangalo le li taitai o le partia le National o Christopher Luxon e tu sai o le finangalo de nei o Donald Trump e toi fia tomo o I le palota mo le Palestine. Mai ana ta oai Luxon o ia e mauti no lava po aia le Palestine tu le mai o Amerika o le ala ua ngaru lue fatasi. E manatu fo I le taitai o li tuangai e ta ua tele mo New Zealand le mauti noa o ia e mawhai ona ngaru lue maso seisi e tu le mai I tofi taitai e pei o le Palestine o le mano tele o le United States. It's gonna Ea o tātou iai pea I Amerika.
Ua whaamaunia e le whaamasnonga ia le solitu la fono a stasi o tangata au tū o le partia le Republican I lona fesoasoani malosi lea I tangata whaipis nisi Lucia e tu inane sana fesoasoani tautupe mo le whaatosina Donald Trump I le taimi lea na ta moe ai I le palota mo le taufi Palestine I le tausanga lua afe se furu ma le ono. O le nei alii ua whaamaunia lana sori ngā tū la fono e soa wha ia Jesse Benton, fast fu whātausanga le soifua, o se tangata e to mai whaapitoa I mata upu tau upu whai o malo. Ia mai na whaama ngalo alo ia o ia le lii o Donald Trump a o vea ma Palestine o no seisi fo I sori ngā tū la fono ma mawhai a fiai me tau tupe sa a fiai le nei tangata I le lua tausanga taruai po le lua afe lua sifulu. O le stofi nei la, lea na whaamau ni ailo na solitu la fono I molianga umai ono e pei ona sa whaasanga I ai I luma o le whaamisnonga. Nā ta ua mai e whapea I le wholesanga whai ua le lo ia sili lango o le malo na whea ngai ma le nei mata upu o le tamai ta isrofa ia Michelle Parrick. Sa I tawai o whainga pālota e atangi ai la ngona ma talitonunga a toa ma mea ave I ai le wha mua tangata lau tele o Amerika. Ai o ngā inga na awhi ai le tangata le nei, Jesse Benton, e matua le tāla whengai, ona ua whaina ma ua wha manua li ai ia talitonunga o tangata. O mori mau le malo na folosia I le taimi le wha amsnonga na wha ali ai, e whape luas fulima afe tā la le tau o se pepa urufale po se ticket na wha tau e Benton I se wha atasinga na fuafua I le komiti tūtu tonu o le partia le Republican I le masina o se te malua afe se fuluono. Ma o le nei pepa urufale na manao I ai le whaibis nisi Lucia le nei e swafa ia Roman Vasilenko o se tasi whape na aveo mua ma sui a wai o le Navy le malo Lucia, ai ua ve nei ma whai pis nisi longa. O le pepa ulfale la le nei sa wha au ngā le whai pis nisi le nei mai Lucia o Vasilenko, e pu e aiso la ata ma le li o Donald Trump, e ma whaatasi e fwoi o ia I se maftanga wha pis nisi sa whaia. Ta ua fwoi e whapea, e se lau afe tā la, le vai ngā tupe na tu ina ane e le whaibis nisi Lucia le nei ia Benton ma o le luas fulima afe tā la o le se leni na whapeo na fōa I atu e Jesse Benton I le komiti tū tonu o le partia le Republican e mō le tau o le ticket po o le pepa urufale na whaao ngā ina mō le whaibis nisi le nei mai Lucia. Whaalia fōi, e mōli mau mai le komiti tū tonu a le partia le Republican, la tau te le isi la fia o le tangata nei soa wha ia Vasilenko o se tangata mai Lucia. Aina whaalia e Benton I sana I meli I se sui o le komiti tū tonu e whapea o Vasilenko o sana wō ia mai o le tele ona taimi e iai o ia I le atu kere peane. Nā whaamauni ai fōi le ilo ilonga a le whaamasnonga o le tangata nei o Benton e le iai se taimi mua e whape ua whailo iai ia pēna te sila fia ia le whaibis nisi le nei mai Lucia. Tele nisi whaale tonu tau tupe sa a fiai le nei tangata i aso o tuanai ia mai o le mai ai o le whaamasnonga le nei ma tu ina mai le whaai unga i le nei vai aso na ia tauai o lo ia ilo na wha moe o le a ia toi apili na ia lea whaai unga a le whaamisnonga. Ia o le tātou Paul Kalamere nā o whai o nā whaamā pōpō ina fōi ma tā pena ina ia wāle maru le tātou tunu umalau whaafonga
e le nei au uli les foreile, ia ai le mai te watu o loo i pēr nai minute i o loo toi mari, ia pe eisi si mea o loo e fia sau no mai e fo e tusa o mea di tupu le lo langi le nei vai aso. Ia whamalo whakataila o whionga la wano whamalo mo le tāpeni no tātou por klame i le nei fo i as for really mo le laulangi o so nei. Le reisi vai nga le am tāu o fo e o te loa e mane fo i sisi updates po sisi ma patalanga i tūlang o le tau olo i ma o Rusia ma Ukraine. Pe e te le se mele na tūla i mai na toi titi a tātou tue wa i e fo i ua o tūla i mai sisi tau olo na tōlo laulangi. E lea fiaino sisi atu nu olo tono o le Neito, ia. Neito. Moi. Ia o la tunu lo Poland. Moi. Polani. Ia le na fiana ni to lo tanga ta fiotia na ye no fiola wano I ni pomu na masalo mio ni pomu mai alusi. Mo I le leilo mari yo e mo le whaafonga mai fo I le malo le tunu a tono le utatou mau o mo fo I atala mai li poti whafo I se mea tau e whapea o se mea tau o le fausanga a Lucia a ua pai te tonu o ele malau whanua o le tunu o Polani ia si fia fo I tua oi Polani ma Ukraine ia mai e mali li waila tangata whaifa atoanga to olua ia le fo ila na tula mai I folinga o le ave vesi ona ua le fia na ua le NATO I le e whamaunia o se mea tau mai Lucia ia pe taila le whaafitai o le o tātou māua atu pe folinga e moni o se pulu o Lucia o se mea tau I fausanga a Lucia ai le se whaamauninga e whapea na whana mai Lucia ia o la iei masol salonga e le ilopo se pulu sa whaanga e a hoi nei e vai ngā au a Ukraine ona e o mai nei lama o la e tele mea tau a Lucia la e whaanga a Ukraine o tele isi mea tau o so sola fita o tu umuli fita a Lucia ai tia ia ia ona atu leo vai ngā au ia a Ukraine I nuu ia o so umuli ai e fita ia mawhao ngā e lato I pe la o susua kala na la e a ho I pe o tau tu mamai nai ia le tulanga folinga vevesi awa o kwai fora lava le NATO ele ai la o le ava ai lola e Lucia ele to fa tafa le NATO e pe la wale mai ta watu se fulu afe e la fa ile fita le NATO le to tonu le tonu o Polani la o sauni ia sauni mo me tau ma ai tulanga ia pe o se tala lata mai na e tau whawhiawhia I nai tātou ona le wholinga mai le se whamauninga ho ile nei na whana mai Lucia ia le pulu lea o I whanua awa o le wholwholanga le nei to o le taimi e a whai nai se atu nuu o lo a vema sui a wai le nei to I le tau le nei ona o Lucia ia ona tali loa leo le nei to so lo tau hiofia ona o Ukraine le o se sui o le nei to pe al mela na le volevan tal sanga Ukraine fia ave ma sui awai ai le Italia la mai o mai le so ia pe la o le tulanga na ma le tal te mai ia ta tu tal si ia e le ise mea tele toe hali mo ia I le fo I vesi I Europa o le si vai ga bulbuli le tatili o te foi fai o ta lo ka fu le vai asto o le la fo na le le pale bio kanata pale ma first aid o se e fo I le vai atu tangata le o yini fela fo I ga pa pe wai o te la o te bi pe ta tu te o lo tala le ia ma sa roanga fo e tai o fai tuan o ta tu te lo atu fo tala le ai pe o le fai stono mai e por camera o la mai mo atu la langi I le fa o le mali o le first aid o se mo I le ia pe o le se tulanga mata ina le ia le tātou mai tau ia I meo whaasara launga me pe sa o le ia se ia si sila voila o le manatu o le taitai o seina o tele na wa mea o wha ai loa e pale mia kanata e winga I le lātala noa ia le tātele ia mai la se newspaper tātou te waipo ai ia men ai pe o le mela o le mali ai le seina ona
o te i le whaita watu le newspaper. O sau umai ia le la ua tala noanga. Wha le wha upuhunga wha peltani, wha confidential. Ia le o sau umai i le newspaper. Ia pe ia la foi atu mai la il filosofia wha sisifo le ia i tātou i New Zealand. E le ise me de tauna na ina. Ia lai mana ia. Ai pangalea. O le tentonunga o saina lātou, e iei mea e te tauna whaali, iei mea e tauna ona le whaali, ala lai wha mailika mano i o saina. E a hoi, le whai atu i al kānata, e mauti noa lawa, e se alango na o saina ma kānata, e le mwhaina agree se mea stasi, a lai wha mai e le taitai o saina. E iai i rules, e tauna ona au nāmana ia. Ia pe ala mole tulanga lo tele mal tulanga ao. Ole tele ao tai. Tai fa pe na le langona ia. E kai pe ole langona le ole tai o saina. Ia I me tauna fa ailo. Ia me ele tauna. Ai e fa inta tele la ngai malo si tele ia le tel tununga le fa Europa le fa sifo. E tauna transparent uma pe lawilo uma oni na se mestas tu sabe ola te tauna fai foi le fa pe fa tali ele I ready ala ol fa punga fa peltani fa tato ele me le anga le ma fu ai ona na ele fa ilo ya e aru e pe le sao e pe se e po le ala la cha so vai vo ina I fainga saina fu le ya kana tala to ye to la bola to trade mo di va te yo no I ono ni va nga fu yo le fio o tai le o se Ia pe o tūlanga ana e ale mai me pe te pe la me o sanctions I ale United Nations e pe awala ile whaatino ile le fio le si malo e te pe la mele tupu nei il va New Zealand ma kanata e mo ile le whenga inga fo I tau whaatau inga o le CPTPP ala ono fa ia il malo kanata ia ma faile le tiute maulunga mo dairy products ia watu da tau I New Zealand ia e pe la le fina watu New Zealand ele tau ile me ole le fe ngai le talai e ala fe mai kanata ia le ola foi pui la tau ia la tau dairy farmers ma la tau ati nai ia pe ole ma tango fia ile I la o mai tau ia ole mawala va no le ia hoi te pe ala hoi wai o isi hoi pe se ko malanga so ole pare mia I po la nga na fo pe ko fo ia ale nga la le e mawala va no e so te ia isi sila le fata usanga sa ia Trump le falba pa ele io ia il pan mia no sila le sa va no a sa fitau ia na iPhone ho ia sa fa malanga il pan mia no sila ai le tele ni tai ia alele a to leise tolu to sanga o no ho inga ai ho I Biden a lo ho I mai just in the umona tala no le ma sa vai la e pe o le nga I o me o malanga ia fa le va ma lo ta ia mala to ho I te ia fa inga ma lo o ava no la ia me se me tau te ma ai inga ia po ala le sai I Vietnam ai le dato foi tau fo o sai ni le fa inga me tau valele il va l'aviation agreement il va o tunu e lua ia la pe fo yo na ia se visa ha apito ho ile e umile taimi e malanga mai tanga mai Vietnam e ta fa nei ma fa ina fa inga fa pe fo ta to a fio ia ale ia ko inga me la le au ngai me fa pe wa le fa ina fa il telefon se longa o fa da lo fa le si pe ia o le o la fa ma na ia na to ta to wa lu e ta ua atu la le mai o le whela I wha al tangata. Ia nei lo whetusia inga mo ia o le leite kono losi nei taimi e whai ana tala noa I lunga o le Zoom ngai o ia ai le whaatusa lia lama. Ia le whela inga ia person to person. Mana ia no fiola wano ia o le ua. 50 minuti a o le whai ungon liva ia so telo ta alonga o telo foili. Le malo le tātou tenu pe o tala lau nunga fwena neva yasu. Moni le lei. Pe ia ona sila mai I le aho I tātou tōninga I le nei aso. Ia, pe o le anganga leo le tāpua inga. Ia mai o mo ngalawa ia. Ia pe ia ona sila fia la alo atu e le ngata
ia tātou I pori rua nei, Wellington, Hart Valley. I tā penanga ia wa ia o meo o solo a tā male I la so a tāe ao, male a ngai tu lava I le vave ao le sa. Ia a o isi fo ia ai uma o New Zealand. Au kilani ia lea o mana ia au kilani la o ia le malaya la o tu ane le council e wha ngai tātou Samoa I la so a tāe ao mo maftanga le al family day e wha tasi ai mo tāputu puai. Ia po a wha whiwhianga I wha iei mo isi me a pule ai a Samoa I la so a toa. Le fo ta pena le fai au I te tele fo nei I o le kāpaka I Otara I le asa ia e mata si la I taronga ia pe o le mea tāua pe o le tātou mōli mawina fo I upenga o sota inga ma o le saonga le mu ia ina I tautua nā ia le tātou tunu au le so ona ova le fifi ele ese se me fai o tāu fia le fia Mari. Ia whai ma le whaai tete ina iai ia se whaali tonu e ono ari ni mai a mai se ana lama tia ia le soi fua marolo ina o tātou uma o le a iai ia ai o nganga lava ia tau ina monuia lava ia le wha o moe o le toa Samoa ia mai se fwoi le manu Samoa lo iai nu umo mau ia ai mai se o le tāpua inga asio tātou atu nu u ato ia tātou tāmsia ai le lei ia ona whaafonga I le whaawhiwhianga fo ia aswao. Ia wā ia le alo atu tātou tālonga I le whaiunga le wai aso. Ma lo lama whaaftaimo le tātou polkalame Maori ma tasi nei aso. Tai hoi noano, o nei aso. Ia, toi mau se whaapoponga I le taimi lawa le nei le wai aso mua.
Afia mai a fuatino male a fine ali e sa Afia mai a fuatino male a fine ali e sa Ua lomo nei le nai a tea Ua fofonga fu i le nai ama Wa a ave mai chala ua numera tasile i tumano A ana ma tiri mala au o le vau Wa a tau pati mai a sa le vau Wa i tele malama wa una vana ua Wa a fai le leina o le tama Le kama na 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 mai sa fatai a pe matutu i la tama ana Tanuro na putei tanu malala Wa ainu i ina me ni mamata Talo fae wa feme mea I le tama ua tangi wa asanga i le lani Lea olo utina, lea wha asua whanei oe ia tama ale lani A ole malu whai to ana, ole to ala whana musa tuala E a ina wha alangi langi, na fua ina foali Meno foali e tuia ana fia le fa sa tua la fia mai a fuatino male a fine ali e sa Wa'au le sola ana Matau sue te a se no foana Tau nugu sanga me auta Oka e pe i lava oka nana Tari sau ia i o le malanga Wa'awheka i tele i le pale a ana Kapsi i ngā lola ani Tui alo ui goa ia no foani O foani i le a fio anga Na fio ai tui a ana Sa to fai le unu poena Le tunua mai le amatanga O te le whatukua o se tala E o te si i se matala lana A fio mai mamari mai Tali tonu toba ina umawa ai A ole malu fai to ana Ole to ala whana musa tuala Le a ina whaalangi langi Na fua ina foali Le no foali i tuia ana fia le fa sa tuala fia mai a fuatino male a fine ali e sa Jesus uai a tanu wasa oe nai tuai a ana Le fale fao sa tuala Pofonga o le vai malela tau tana Laua fio mai le ano ali Lua mututi a tama sa tuala Ai pola pui pui e fai uru ata ata Le mamanu i le fale a ana
le fa sa tu ala fio mai a fuatino male a fine ali e sa O vivinga o le fionga o nofoari i na ua 5 minute ua te nei le Julai lua le tautua le nei o le siufonga le lau mua Wellington ia toe wha malo ma toe wha ata lo fatu le taimi ia i le pa ia mani maro le tātu wa tinu la tau fo i o lo wha fonga mai tonu ainga ia o tonu mo tanga ngase tonu ngā luenga tonu ta vale ma moto tangata mā tua le nei taimi i le ala leo le tasi o no tesi ma le tasi wha mo ma lo le tāpuai ma lo fo i le tau ata ia e te utoro whengai mga luenga nei taimi ia ma mafuta mai fo i wha mai lungo tātu upenga te whailangi le tātu Facebook ma le YouTube le maisia le tātu app ma lo le ngā lue ia ma lo fo le tāpuai ia le ua whaasoro fo le tātu proklame ia o le nei auri a le o mga lue atu ia ma le iso po le fitaringa a siri la ei Simona Seumantafa ia awa fo le fa wino tatu tu le ne oli talofa si dai ma lo le onsa ia malotas va lo fo ia so tatele te filo si pe o te mo se pe wa to sanga so le to ata filo wa to sa me lo lo pesa te lo pe o fale mai o va ai tu lo la e ma lo skafu ngai fa o fa pe ana faise tau vanga la e foi le langolango le au wo foi atu a ete sili mo wa o tofu tangata ma fu mitiaf a o le la e le wa la e skafu le so mo kwa skafu al coach mai mo pe wa pe mo le coach le men tai a sili la e foi a onga le u wa i o lava e le tatia mai ale skafunga te fai am atole ma nei o la fonga le o la fo mai te mine o ta amatina ta pokalame o le u leo no fa no te mine o sawi tono faito mai sol po tu vai skafu taika na wa fa ta lo fa ta to tu ya manatu fo e tasi ale le fa mo le wa fo le ngo le wa lungai I mafau fongo tangata le aso le nei. Male aungo le nei aso. Ia male aungo le nei aso. O le toa Samoa. Sa o le leisi. Ele ia la sisi mea o le a tatua ngai e. Tatua ngai ia la le toa Samoa. Le no whanongo longo atua e tata ina mai le tele o siva Samoa ma pe Samoa. Pe o vivi ingo wala la whanga o tama ia e. O wakolo su engo mea ia e. Ia mo o nei tama fo ia ma lato o fio angai Samoa. Ia lea la e. Lo no minga la fa il tama foi le o lon tama tal vi le no lon tama wa pe na ele malosio o le tu malosio tata ya malo ma si lo ta filo ya o le ale un tapo kala menef ya pe ya le si le fiele atu no nei foi vai aso ma to pau fo nei o le aso le tautua di fonga la mo ya le o le ata to fa nga wa fo ia le tapo ingo le tatu au to Samoa le mele o le taimin nei ya o lea la le a fatatianga tapo kalame jato pokalame o le yoli o lea la tatango fi su e mai fi o anga o le auta alo tamo le to Samoa la to fi o anga Samoa o tatango fi la ia su e ia la to ia vivi inga la to fi o anga i ia o taro le fa fa ina o le sunga ya Brian to o na fi o anga o solo ia tatu pesa solo ia fa pelo le ia o si fa Samoa le ia Brian to ai lava se mule le loto ya la fo mai la je le la le suanga tupe o se fo le statu fa ya pela na por fa inga na afa pe ai lo uma fo ya ni se tatu tunu ya fio anga na yuso ya ta o le mo ina ya isi fio anga ya o le a ton fai fo yesu e no tatu playlist le ma tatu vivi ngo fio anga ya le tatu le fa inga la o le sunga ya le new o fo le suafa le new ya le new o lauri le new le o Yamato le new ma Martin Chopau ya tatu na le vi matu o mela su e ai le sta do vai nei tama vai la sta mi fa na lupo ile sta mi fa na lupo la ye e moi kabaki umala mai o la tau tamati umma fa la ya tatu na le vi la tau o Spencer le niu Martin Chopau ya o te mi si fa Samoa le una ya tatu le o le vi matu no ya mana si tau tang el vi to no
Ai mantua o le ye tato matematenga. O le la tala tatou leina. Yoi. Ah, Tato score. tatou score. E maua le tatou price. Yeah. Ia ma le tatou price. O le afso sohani le pensini o lau ta avale le songa fua. Le petrol voucher. Wa o le umai ta wina fo ma iro fo mai tatou. Tele ia pensini. Ia fo le tangu tala pensini. Ta. Ia ai o ele tua ia ai le lango le tatou tunu. Ia iso ta avale la al ta yao. Limas futa la le petrol voucher le la ia. Limas futa la le o sau no mai se sunga le pu. Ai le tasi fo. Ya, limas futa la pe a fai e sa o le lo mate. Sa o lo mate. I le scoa a le tato talong. Awa le la, lo scoa le o kautu si. Au te le alu tauwang. Au te le alu tauwang. Anau fai lo scoa. Anau fai lo scoa e amata. Lo scoa se furu walu to Samoa. Se furu ono i Australia. E mo. Suvat. E tolu scoa Samoa e ova uma. Lua scoa Australia. Ma le lua sala i kiki ova. Lua sala. Maua suono. Male. Yoi. Ya, nana wa amata. Ya, e vili menta to tolu walu lima lua fatas. Ya, ona a to va o le ini vala au. Lele mai pe Samoa tamai. Mo. Mane. O le ala o le umai tau watu o le sunga ia Jerome Luai. Ia ma fa manu lua tu tele fi o anga o Tele. so ia. Tele. Ia. Ai o pese o le mo i o fi anga nu o na uso ia. Le la tai na tu fo le o lo fa tu fo ina tamata alo mo la tu fi anga. Mane. O le wa le mai tau watu o Jerome Luai ma le stamare o Crichton. Ai fo Crichton. E nu fa atasi fo i Palauli. Mai lo Palauli. Lo no winga. E ta tu la le vi ngole fi anga o Palauli ma. So po Palauli po vai loa po o la Palauli a Palauli. Ma tua tama Crichton lo tina Palauli. Ano tama o sa Tautua. Ja. La me te fi ngari. Ja, e ma ne foi ai fai matale vi o sa Tautua. Ai tale vi o Palauli listama. Ja. O pe to lu etam Palauli na ye. Ja, sa. E ila listama le o mau atu. Ja. Ja, ai e sa foto. Ja? E sa foto ye. E sa foto ele io la sa foto. E sa foto ele io la sa foto. Ja, ai le la fa solo tato po. Tala tato leina, ma au mai tolu valu lima lu ofa tasi. Fai mai lau skoa a sao e maua la voucher. Lima sfuta la e utu e lau ta avale la sonfua. Ia pe a mai pe a sao le lau mate. Piki ala sonfua le pe a on sa. Pe a pele te no foi ni por rua, no na maloa, usu me la sonfua i por fitu. Piki aku lau voucher, utu e lau ta avale. Mane, mane tele. Mana ia. Mane lau fofua, mane lau skaf. Ia. Skaf o taika. Ia, ale la amata tato singa sa mo sini lai. Mana ia. Tato wo mo lai le sunga ia Jerome Luai. Luai. Ja, o vinga no fi o ia fa mo venga di lo mai ia tu sa o palau. Ja, ia sa tato. So fa simi kaele ia Jerome Luai. O ila mai alo fa Jerome Luai, ia tu wanga ni ngai siva. Ja, ma Crichton foi. Ia po Crichton. Ja, sa tato. La lu tato. Ta la tu tato leina, ia te vala mai fai melau scoa. Ia, mai tano mai tato ma fu tato nei taimi. Ia o sa fi foi tato momonga. Tato tapo ia foi dala fai vo tama fa na o tato. Tinu. O ia se palauli po se ala taua o i sa taua luatu. Luatu o tau fale alu po. La tama wa Crichton. E ma tu foi o tau songa mal tama le fai pule me matou. Fale alu po. Tama foi ono Crichton. Oh, ia. O le winga na fa tu langa tama i foi lo pit fale alu po e fai lo mai. Ia, e ta la le vi sa taua le ta tu o fale alu po. O ale la se siva o el pese na le mai ava. Il pese na li mai ava, pese na palauli. Na il pese na fatu tempo so palauli ma fale alu po. Ia mana ia tu lunga ta tu palauli. O ma ia siva le. Yoi. Ia siva sa mo luai. Jerome Luai. Ma Crichton. Crichton. Ia, siva ta siva sa mo ya. Ja, sawia.
Ya, luai. Ya, fai mai sau koma se tam fai mai tatu valau ia to fa o ili si Samoa sunga ya Jerome luai. Ya, le wen valau tan fa valau. Malor se fo. Ya, malor se fo. Ya o Leo le ngo. Leo. Ya. Ya. Na Fufa ono. se furfa ia. Le ono. Se furfa le to Samoa. Ya. Ai ono Australia. Ya, malo ka ko. Mana ia tele. Aya. Ya, faftai. Leo. Fufa Leo. Nuia. Ya so. Ya, vas. Sirai, e ini si tau fai mai la tu skor mo tatu Facebook, ia tau sang fai ia fa ono, ia mo me tanga te ita ala la kapi fa ono. Le ole autu ngol tatu, ole vala au mai ngol tatu linga. Ah. Ia ai pone tanga te le fainga luenga. Le fainga luenga. Ia. Ya, ai mare se umata tu ia wa le fa mau, le ngole. Ole Facebook. Ah. Ai mare ia. Ya, ai ole vala au tatu linga. Ya, le o sauli tatu vala, talo vala vala. Talo fa lo sunga la fa sala lau. Ia le ala si lai. Malo le ngalu lue nge yaso. Tamara ia le no fa tu hai. Ah. Oi, seu. Malo. Pe ko le me se so lue no la kapia o lue sa wanga o lue kaka le. Talonga. Ya, malo seu le tawa ta ni yaso. Ya, wa mai le tala fa tai o e ai. Ngia va kayo o kayo le manga ma foya. Le wa sa ngia le fale wa kwale. Ya. Le ale. Al kuale ka vale ye. Mare le ka ka vai. Ya, mare. La se vai ngai le awan le temi nei se vai ngolo iai. Tatu tu no. Le kulua ka vale le pis. Mana ia. Ya, ma. Ya, ole al sko e fu ye mortalo. Ole sko e finka le ka longa la fomo. O ke lo le abu ka ko o ke ale. Le offense ia pour l'attaque. Ya. Ya. Banga le bele la fungo ngai kamofonga wa popolau. Ya ka kere vai le ia o. Tarsia mai le ia ko kore ka kongumela ivo fonga. Ya, le muelu a le osu ia brown. Ala. Mana ia. Ole sko ka longa e lufuru valu ka ko le se furu valu a skaria. Malo ka ko. La le mafu anga le mai ro sko le le se game plan vule le tau no tatu au seu. O tanga te foi talonga. Ole le afonga le awange i family mau le polo lua. O ngi sala so. Sa. O ngi ya vengi sala skale le si me ya la malo lo tal polo le ska. Ya. Ikala go ya foi full pekio. Ya. Ya la malo lo dai dai utan lo. Malo se. Alo batu. Ya. Ka we sa ka war kamanga ke lo or sa ka wa. O Crichton. Yoi. Ia sa taua. Sa taua. Ah. Ia langa oe sia e ta se wa nge sa taua pe atele ni o te vidi mai e vidi atu. Pe vidi mai sia nge sa taua. Ia e malo ai lo tele nge seu. Ah le lo sa vai wa ka o sa vai le anga ka o le. To ka u fale a di pe ale le ka. Ya, malo uso. Ya lo fatu seu. Lo fat. Tai, manu ta pai. Vai lá sini na ya. Se o mai ya fina ngalu ya ona tu tanga sa ta alu ta longa. To fa longa le melo le lo. Ko le offload fo le fa pu mai se o le lo. Le fa pu le ngana fa. O le ngana fa su vai. Ngana fa. Ngana fa fe lo idi. Ngana fa fe lo idi fi tono company. Ya, ta lo fa vala. Kalau ka malu ngalui. Ya le la wo mai mal falla langa le. Malu la ka. Malu si dia la ai manga ye lu mi kia fu pe nga kongi. Oi. Ya la ke ngofo mai ngai Australia e do mai mato. Mi tia fu le na lu e te lo tai ni ma sutala mi tia fu le mate. E so o ye sinya fu o ye so ofu. To Samoa. Yo ya ole wa a uli uma wa fu o ofu. Eu fa yo ofu loku a uma. Mana ia ta pena yo. Mana ia. Ya, tau mo te. Ah, tamaiti. Ah? We ni ofu tamaiti. Ya la fu yo fu kama ki ofu ma kama ki Australia. Oi, ya wa Australia le politika ma. Kama ki yo ya wa kama ki panga New Zealand. Ya sa. Ya. Ofu Australia. Au ma Australia. Ma ya ke no kalong al Siria la. Ya, ya.
e lua ongo Samoa e lua fiku Australia o kolopu foi la nation. Oh. So okay. Wai la kalaka o mea ngo foi i nation. Ah. Ia foi mako ngai mako o kamai ki ole naua. No man ya. Man root. Oh ya. Ia nga. Ia wa ya o le wa sa ungi foi mo le parade. Ah. Ya. Ia. Ole ale fa mo po so si ya wa ka ya ole di mal mako parade. Ah le parade vai nga le. Ia wa sa ungi foi si dia la e ole fa ka wa I mako ki koko. Vai lá, fainga o marile e faia uma por cada meu meia. Vai até tu nana que me te ave qua uma se fulu. Depo. Depo. Oia. Ave uma nei te me te fafanga I o me e aso a tu fo. E ia la me le no lo fa maundia o lena ye o ia marile le por. O le alo e pu e me se la ta mal tatu tampolua la e pese yo. Ah. O bueno. Bueno. Ah. Po e se la ata na e loa ia. Ia vai a pune wa e sa le silia la e ia wa ke le foi la kama pese ia ka ke piki al kama pese piko silia nga le longa se fonga. Ia le na fa ko. Ia ia mala au apelika e ia foi la mala au palang ke lo le me ta si wa silia la e wa ku. Ia. O ke fai aku anga fa pe e ia ta si le mako parade. Mau kingoa e fa le pui pui. O ka le ke le kama pala ngi mara ke ngi pala ngi el parade le. Oi, ala me la le fa le pui pui. E va fo le kango fu e kanga kafe wa. Si so ia que fa ku pu vesti le o. Vai o le sila mai le skafua. Fato au fa le pui pui ia le taimi tangata voi le o so fa ia mari. Oh. Pe fa pe wa. O va ia kulanga skafu si la e o kale au le o skafu ta. O fa pe o skafu ai kala sa mo skafu. Ai não se escapou lá como aí. Ya la fa ke ma fa we lua me si la e ke ma fa wai. Ale o se skafu ai kala fu o se skafu ala ku foi ai se wai ai ai ngala me mai ya. Wa ko ya ta mai kiki umilima. Ya. La sko mari. Ama popo leni ya o so si sta ya. Ko nga. Olha. O ia Samoa ai lua fico skadia. O kolopu foi nga no vai. Ya, mana. Afa pe o fa ya onga tatu to Samoa le ala utana muri fa tama ile tamo tonu. Nga ia le facility ata si ka si ala ukala fa kama ele yo kong. Olha. O ke fa ya ku kama va ai o ko ka lo nga muri le. Su e ari kenger ka nga ka yeta fa ka lo nga le. O nga le ye dola ye le ka ko dola ye le. E va pea o yo au ki ko o la o so me ya va. Vai lá mo ma fo fongo tangata ma tua. Ya, sa. Fa pe ala to ngi au ki ti fo ye le o ya so la I sinu ma. Ma sa wale loli ma mai mai. O te mai ta yo. Ke lo le mele le na mo wai le el toma el to ru mari. Ya, sa o le au ki ti. Na mo mai fo o le ki ti to. Na do to no le loli au ki ti ya ma mai ya na mai le so la to nu ma. Ma nu le sa na to so ya so la. Ja. Tal per tato. Talo fa mala au. Maropa. Malo se fo. Malo se fo. Ja. Wat je fa? Vai lá. Sole. Gai. Tato tamalele yo kilani. Ja. Sole. Ele que o ia de toi. Le matele na ya ale o ma futa me. Ya foi lá uma. Ele. Foi lá uma le sai le vini. Ja, sa. Maropa. Malo se fo. Au mata tu TV le wala le lei vai. Tai. O misia foi lo se fo. O que a col TV o caselar le o siria la ei. Ya balonga so atau. Malo. Ai na skafula ula mai lo na ua. Tangata ya no fata tari siri la ai. La tamane no fata tari le usa. O foi lá uma. O leva tere na. Malo. Mata mo fia e timu ne au kilani. Ya o ata ilo kitilo atu mata tu por kan. Tu o se vole to fia.
Oi. Ia. Ai wa tā pena ia lau tu lai tai au e te alo lango le tātou solo ina le pitonu teli. Oi, ma lie la val fa ngolongo atu ko ile lua pasoa. Ia. Ia pa wale me no fa no ai. O le ma wa mesilo matuana le ia le sa no anga a trovana fa ya tia. Ia. Ave mal fa na o espanhol. Ave tamai ti o wa so atoa fa na un. La para no mesilo matuana fa ya. Ave mal fa na o espanhol. Wow, me fai tele. Ave tamai ti o wa so atoa ai pe yara e o ifunga pepe vo ia so atoa i o komiti. Le mo so si ai fu ai o a. O ta pena tu mo fa mo la tu. Ia. Ia, o mata mo fia me uma mana ia foi paso a ala tu no wa ta pena nga mo le asane ta longa. Mali. Le ama la mona ia ta wolunga uma ia fina ngalo tangata le tu no mai se o ta tu tai. Ia olo le fu ma ta wa i no fo. Pe vo ia toma tau ma ti mai por kalama. Tai. Ia vo ia o vo tu poi fala velave. Mo ile le. Ia o se tapu ai ngalo tapu ai al to ino ho fe po. Mali. Mana. Vale solo ta o mai ai a po pat. Na, io. Ai mana ia. Ata vale foi vai tu ele fai mais puti ele. Tapu ia se tato au. Na o lo vai malanga ile ala wal pa la uloa ma langolango. Ya, tato tapu fatas. Mali. Pa wa ia saunga le mu ma solonga manuia me uma. Le foi wa fala u por kala me au kila nei mo ata yao. Ia. Ya, o le lavo ta mai la to sa u por kala me le taimi, a matai ma le taimi fai wai. Ina ia ta ma ma ni fala vela ve tupu. Mali. Le ma foi fia ai o ta to fa no no nga. Malo. Mali. Ma lo fa tai le nai tu le. O le tu no o to tu ma yai. Tai. Ma ni no ma na ia le fa longo. Tai. Pa tai foi mo tala no nga mata ngo fie. Era o loa na tangata mi ya nei me mo to la ia. Malo. Ya, tai tele. Ya, fia fai me so score, fai la un tato score. Para score. Ia. Se fulu valu to Samoa. A te fulu lua i Australia. Va ila sila. Ya, mai atanga sa ta alonga tu a. Manu ene yaso ala fotele tu mo te ma misi ala foi lo si fonga tatu Tautua ile telo taimi ia na wa si o fole wa nga ya foi ainga ya kilani mama wai ya ele fai la foi ona ngalo mel tatu Tautua nei ya alo fatu mo lua tai ya manu ene yaso bai unga vai yaso manuia alo fotele atu manuia nai tu ole tu tai tele la fai la unga ya manu fai nei yaso sai fua ana ya Mana ia tele mo meu tima inga le tātou tunu. Nai ta mama tua fo i la tau fo i. Ia, ne wei disi walau, talo whalau. Malo sei fua. Ia, tano mai. O le skoa wa maku o le lua sulfa i TOA SAMOA. Ia. Suluono i Australia. Oi, le suafa. Skoa Sio. Sio. Ia. Ia. Sio. Luas fuluono. Ia, lufun fata le TOA SAMOA a suluono Australia. Ia, faftai sio le awai mai. Ia, manuia nei a fiafi. Ia, manuia lua va se lua. Faftai. Tai. Mana ia. Ia, lo pisi mai pel tātou leina, si lei. Ia. O ia. Ne wei disi walau, talo whalau. Talo watasi. Oi, Sofia. Ia. Mai o el tina. Talo fai. Manguia va pekai. Talo fai. Kapila ei. Ia, soi fo manuia te o tina. Ia. Malole on site malo fo fa totoa. Ia. Malonga lui. Ia. O vilia ko fi ve close score. Ia. Mana ia. Ia. Elusu paska alias fulua Samoa. Lua fa. Fulua. Eles fulmalua. Oh, ia. Ia, aro fatu Sofia. Oh, mayoko. Manuia faftai. Faftai fo i mesina. Male palongonga kulava. Ia. Lelei tato fera staimi. Ia lupa pa unga. Ia lelei. Ia lo fatu. Tai lava. Ia. Ia. Tina ia Sofia. Ia ai. Pilai.
O le ala la tale. O ile nu le la talpis. Sei mai ala tatu vala ulo pisi ya tatu vala ufa mole. Talo fal vala. Tangloa. Ja. Oi tu afa. O Vine. Vine. I. Oi. Vine. Fele te vala mai. Nei. Teten Park. Tuten Park. Oi le tatu Josen Villa. Ja. Vine. Ja. O le te whinga luenga po le te... Te runga la wala? Runga la wala. Ja, manuia o le whai mga luenga. La ta skoa. Se furu iwa le TOA SAMOA, se furu walu i le kangaru. O, furu mai o drop kick fo ya, Vini. Drop kick? So le... Mana ya. Ja, manuia le... Le vengo lau pasi ni aso. Totelo. Ya, mana ia. Io e. Mana tua, a sao lau mate, maua lau price le songa fua. Songa fua. Le misira ma fua le songa fua. Ma lau lava, ia sile lai, ia o taimi foi nei, ia o tātou fautuanga ma la pata inga ma tua lalo, fa manatu. Ia, sei... O nai sau ar sau ar mala o matua pe o le mu foi le leo le. Ia, talo fal valau. Talo fatasi, talo fasili la e malo sai fua. Ma lo sai fua. Oi foi suafa. Oi. Ui. Ia. Toia. Ia. O lopo o ele sile tau la mua foi ngot solo. Se ronga ia vai fala fato a va ve. O fiwa ko se ele ni nga ta si mal vai fala wa solo vai. Malo. Ia malo a Tautua. Ia. O Tautua sportolo a Australia o no. Se sfultolo i leono. La tu langa sa ta alo te mare ainga u yaso la. La ta langa sa ta alo. Ole falong fa mai sa sa pipi ko isi kapa. Sa pia. Ya lo va tu i, mania nei ni. Ya pa pela foi mania lo va se lua fa se ko. Ma vai na jini nai. Ile o nei tinai ri rotu ita langa sa ta vai fa tu fa mai. No fa longa fa mai sa ta alo le. Yo fa na i lo mai tanga tol nu. Ya ai. Le la tale o vi o le sunga ya tato numero tas. Ia. O ai fo ile ngo. O Suari. Joseph Suari. E sa mai ali pata. Sa te toa ia le pata. Ale ala tong fa ya tu su ele vi vingo na fi ango sa te toa. Ya ilo maua. Ale ala la tale vi vingo na le tu malo wali pata. Sau a ko ali paka wa la ko kamana nga. Ya, tamane ali pata. Ya, na. Pe kamo le kuya ku fa ngofo. Ya, sau si ya tu dai mai lunga Suari ya ola si fa. Ile ya le fa Samoa Suari.
Ia, o vinga o le tumalo a le pata. Ia, o le sifa Samoa na tama le o Joseph Suari. Ia, le o se siva o mama ia le pata o le pā ma lo tufanga. So se a le pata, ia, o le tamo o le satitoa, ia, o le ua tātu pese a le pata. Ia, sifa uma e le ua le pata. Ia, o le pese na i nai satitoa ma. Ia. Ma lua toi nai sa le au mua ma. Ma sa le apanga ma. Ia, ai, o le uto e talatu tātu leina wha malulu atu i la tu intang whai mai ona le sa tātu le pese. Ia, tu e tang whai mai tātu wala au le tolwa lima lua whātasi whai me lau skoa maua lau praisi le asama fua. Ia, pole altu langa le helta longa. Ia, ai, o tātu wha amanatu matu o lalo si le lai. Ia, i le ni fwoi vai aso. Ia, wa fwoi halom whāna wale a o solo. Malisi vai ngai fia whailo fwoi tātu atunu. O leo le anga lua fwoi tātu au unanga nei le si ufonga lau mua. Ia e live sao ia le tātou parade porirua. Ia. Ia oe, i le astona i nei tai au i le afiafi. Ia. Pe fōringa e tālo li tū lai la te mile a mata tātou lai. Ia, pe ia o le ono. E pe tālo le ono, ia ona a mata lola, ia le po le awhalima, o le awhalima a. Ia. La ia tātou whainga luenga i le mole i waitangirua. Ia malalo i vaenga le a ngai iai. Ia malunga le awala o le a live soi. Ia le tātou tautua. Tātou parade porirua. Tātou parade tai au. Ia, le wei tātou warau. Tātou whai warau. Talo fasi dia la matasi. Oi, talo fatu. Tu. Oi, sole. Saifua. Malo saifua. Saifua manuia waloa fo yaso. Yoi. Ya ma ko Tautua o lua au le tele. Au le tele. Ya foi lá, ei so ofu mon Samoa. A to Samoa. É que se ofu. Ya, so noa. E no futolo le Samoa. Ya. Ai se fulu valu Australia. Ia. Lus fulu valu. Lus suan. Oi, so. Ia. Nei tele. Ia, manuia lau tapo inga. Ioi. Tai lava manuia to e ole aso. Ia, lo fatu tu. Fatu. Soi foi. Ia. Matou mafuta, mafoi ma le alo le tinai atu tu le sto na i le faita nga polo. O ia, le talenga toa. Ia, talenga toa. Ia, ma ne foi ia na nei foi vai nga e o ia sto na. Ia. Ia o mafuta i foi manisi le atu nu. Wa to tele a foi e tala no i lungo Facebook mo fa. Ia e o tele foi na fe lo i foi manisi o nei o tatou Ia. Tatou atu nu i ta longa ta polo le sto na. Ia, na wa le sa e la tu mata tapu e matota. La sa vai rota. Sole, da ai. Ia. Lauti off. Ia, ia. Pe o le pahal putas. Ai la su mau le ulo le pate sole pe e mo pate a sole le ta ino le o le polo sole. Io fatto foi awani fece tala o tau sole. Tau sole na tele tala ele la tu maleta po. Ia. E la wa to e tali tonu ana wa vai la ta. E o foi la fa tolo. I o le fu le pata no le pata no sole. Fa tolo fa tolo sile le fa tolo o lo timing o le pu so e talo alo atis. Me na o mai atika. No fa tali talia para le timing vala o si fo. Le wen vala talo fa vala. Talo fa. Talo fa la mai lo sunga. Malo sai fu. Malo fo sai fu. O chuafa. O Sarona. Sarona. Ui. Ia, Sarona. Sa ta alo ta maura ainga liki ya sola. Oi. Oi. Sa tele na pu e ele no tanga. Puere mo. Na pu e bisia. Tu dinga mo. La da Sarona ne no mo le pu e toi. Tu dinga mo ye tu amo ai na fa puro. Ite mari. Ya. Le Sarona. Fere Sarona. O nei loa hat. Loa hat. Wa le foi fai de solo loa hat la tu. Ia. Ia. Mana ya. Ya, si saula ta skoa. O le skoa e torse fu Samoa. Ia. Ia ai lo fu valu Australia. Todos full suan. Ia te. Sorry. Vai lá. La mau ta tole. Le atua. Ia sa malo ia fa to ina pu ele ia mo le pu e to al pu. Ia. Ia lo fa tai Sarona. Lo fato Man vi ta foi. Fase fu. La io vai là.
Te le na pu e le mo. Mana ia. Lai loa na tina. Fa matala talo talo ni to. Le wele wala. Talo fal wala. Ya, malo se fu lua va se lua nei oli. Ya. Malo se fu. Malo se fu ya o ti le lua te fu. Eti. Ah, tamana tam sa ola isi lai. Ia. O vile ko e kawa fuera o skoa ka ko kalonga le aso le weekend. Ia. Tai eti. Ia. O la skoa e sul fitu to. Ia. Ele se sul malua Australia. Sul fitu le sul lua Australia. Ia, man. Ia. E tala no me ata sa ta le polo. Mama ele matua mama malisiko. Wa tasi nei a polo sai. Ah. E ai o siau le mala mafasu vai le. Ya la tuela ko ta to taronga ya ba bien tele la vai foi no foi ta to no. Ya va teri, onde foi ne via. Ya. Mana ya. Si le tuela sko ma, si le mai e lua tas. Lua tasi. Pinte ni si foi. E te ia ne lunga ta longa o. Tu ia sko ia tamasa ni foi le to fanu mai lunga fa mai. Ya. Te le lo le me na ngata la va ai di taimina. Ya nga sko nga mo men e ale foi fa fe no o. Oi na tu me o mata. Ya, malo maresi. Te so ye te fio lo vale o le fa tato mate sko. Ya, sila ile la tau fa o beta tu si fa Samoa. Ya fa wo. O si fa Samoa sunga ya pranto. O pranto e me le fio anga o solo. Ya. Yo tu si le fio fo pesa solo. Sa de tongi. Ya. Uma le valauli. Ya, wan. Tato walu lola le si fa Samoa sunga ya pranto. Solo uta o pitonu o solo. Solo. Ya. Mr. T. Solo,
Ya, o vingo le fianga solo pi tonu solo mai le sunga Mr. T. Ya, o le sifa Samoa sunga ya Pranto. Tasina tama ma le ya le tatu au. Ya, le we tatu wala o le tau fai mai. Talo fa wala. Talo fa. Ma lo sai fu atina. Fatena. Ya, o le suafa. Tolofia. Oyo, tension solo. Oye, ya, va a fitau. Ya. Mai, Tolofia. Perfectai. Ya. Mama. Oi. Siela ei. Ya. Wo fiu e sue oi. Ya. E sue oi a kafi wo le mo ngumela le ko mo ngumela ko. Ya. Oi, talo fai. Ya. O lalo siko e lalo siko tato talonga. Ele ai sa sikoa. Ya. Oi, o fa monianga. Ai o te fautua. Manaya. Ya. Wa lua wiki ani ele manguia le pisa o ya sa. Ya. Ale wa fonta alo ya Australia ma New Zealand. Ya. Pai ta Australia be a fa na ya. Ya mai se ngai New Zealand. O te Tautua ya Australia. Ai sigi foi o Tautua ya Australia ya New Zealand. Mara o fautuanga. Fai tete me o pisa o. O le fapati ma so sa. Ya na la no vida wa umale. Ai no la oficina na figa no. Ya mo wai no mera. Ya. Le o fa fonga tu le au. Ya ba o rua matasi o to fu e fa tenaro. To fasi ya la ei. Tai. Ke montafa panuia lava rua tu la. Ya, manuia alo fa tu Tolofia. Ya, Tolofia o le sautonu ale fianga solo. Oi, le tio la tau se la sino mo le na siva le sa mai mo siva. Ya mane fotuanga. Fotuanga la mo tupulanga. Ya o le aso sa, o le aso pa i o le tua. Ya fai tete a fai fo solo ngungu. Ya mo solo fi le mu o piso. Ya, le wele se valau, talo fa valau. Talo fa. Talo fa valau le wele no le. Na te fa funga la uli tio ya le mat fa taro fatu ya to tong fai mai aki ki la ta to uli tio fa mo le lava le malo ta to tunu na to fo lo fia fai mene la to scoa ya ole tu langa le na a fa pe te fia fa lo fo fonga mai lungo le telefoni le mata la no ya ona te pele o la o te fa longo yai ya ai fa fonga mai lungo le telefoni e fai ngo fiena ta to so tai ya ai o lo tele lava le vala mai ya le wele fa talo fa valau. Talofa. Ya, talofa tina. Ya, talofa tu tasim tile la e. Ya, so fo manuia. Oi, vo tsuafa tina. Ma, te lo olua. Ya. O te alofa nai tamama nai tina nai e fa mai olua au le. Po fa nia la to mata tio ata I lo le le te sa o pena. Awal te alua tau au la ngai mo kumpa pa au le o lo lungo te. To ia tina. E wilia. Ya fa ya tu lo tiko. Ya, no mai. Oi, foi chuva tina. O TOA SAMOA. Ya. Fast food vale. Fast food vale. Australia. E lo fulwono. Lo fulwono. Oi, chuva. Ya, o lua. Lua, vai lá tira ya, lua. Vai lá I winga o lua. Lua, to sau squat. E fia ia Australia, TOA SAMOA. E fa valu ia TOA SAMOA ai lu fulwono sa ya Australia. Ya, mo le nei ya. Ya. Ai. Tai lava lua mo fa mai ya maua. Ya, okay. Alo fa manera lo pike. Ya, alo fa. Se foi. Ana ia tele Ya. Mo tangata lai fai mama me ale ia tana. Ya. Lo tala bel tatu leina ya a favor tolu ya ma foi le tatu telefone ma tala ma Samoa. Ya ona fa o toi foi le se pa ele fa. Ma tala o ele mana o tu langa le ia fa ingon vai aso pokola tu pulang tala vo. Ya. Talo foi la ya tiai. Ba wana ngalo ki fo la Facebook ma le tatu YouTube. Ile afo le lima ile tu la
i afole lima i le stonai. Taeao le fiafi. Taeao le stonai. Ia, o le la mwhaina mau le wanoa e laiva tua i lunga tātou parade porua. Ia, mo i lātou uma o i lunga le parade porua. Ia, ami o le lei lea. Ia. Anu le lei lunga tātou parade. Awana i whaia ni mea mata vale. Awai maua uma i lava e kemra e tolu kemra ia le a tātou whafsanga i taso lea. Whanau ia le la o me le parade. Ia. Ana tua o lai tāpua e mai mātua le whale mwhai mai mātua. Ia o le lei o le tā vale. Ia. Ia, e mai moa la o tau mātua le tātou live. Ia nei loa ila ia. Ia o a mio le la whainunga le wala. Ia, le nā. Ia, le wilis whalau. Tālo whalau. Maro se fua. Tony. Oi. Oi o gore pua ka. Tuai. Ia, o e fia mga ki sau kai pua leka. Le ai o ke mga pua ro waka. Oi. Ai ga o ke pua. E pua la wata pe ata ape le parade. Ia. Ia, ia, tau skoa pai. Ia, nga te pulu a siwomo. Pulu ka ko ia a te pulu ia. As full stadia. O le ale mafua anga o le ale mafua anga o le skoa tu pai. O le ale se vai vai inga o le ale se maru si anga o tatou au. Le ko ki dai ka vai malo si mau e le se a le kulanga le wa le hoye. Esa waya askajela ko malako mo dumaya or kapo inga ka kuna ko de ka ko ne ai li ko ke le o ke ro a o le tinga wo le lo ape mo ari ko le nga ko malo ai ko ka ko kasi dai ya mane te mio ave vai o apia ya so ya la le ya wa e lo ga le la ko skota ma ko ma Você não está para ir malai? Ya. E maneira já fez pai. No fato. Fato. Maneira. Ya, ona na. Talpel tatu leina. Ya, te wala mai ia e le tuana wal tuana no tatu tu nei. Pe ona batu. Ya, tatu na. Ya una isa fa ilungo ta vale. Ya. O fu ni sa fa ilungo ti watam fa mala mota vale le tu ai fa fo le fu ai fa ali le. Fia ia ma le langolango tatu au. Ia e fa mo na fu sa nga le mu wa te loa le la ye ali malo le malo le so taiao ia e faian fai go fie na fai le lo ticket ia o normal ta finga ta vale na tu ai la le number plate ia ticket lo ta vale o le fo ye me poeta ia o fai ye fa fai go fie na ticket oi ia tu ranga lo solo tu la fo lo fa tanga mai fai go le parade ia ai fa tanga i lungo tu ranga o le o fa tasi man tu la fo no batula la ufam talanga le la te sulu sili lai ona ile video stasio tama samo fo I pe po rupo ia te masala po rupo Wellington I lungo penga te failang ole winga fo lele ole I te ua fa pe ai tupulanga a le ina le ma ia la sa ola tatu we faile mele ole video le ile na fa dia fa mai ia ala ma na ia fo lele la na fa upunga ia te pa wa nei ole tatu vai aso fia ai ia ona to fa tali fo ile mo lisi to fa ta usanga ali tula e fulele te o tele awai lana fina ngalo ina o na muri fa mai tato wo tato fa wo tato malo vale male mita vale e wa fa upunga ia mai ia o ia mo me o tupulanga tala vo fulele va ai lo videos fa pe le la me la le tato e fa ta ia ia na ona fa mana tu pe ma tu ona lo atu tato fa nau le si vanga ta o ta si wa tau fe tau no le vanga le e matua sa la val tanga te fa suava ele ai foi se me tau ava malos ia fia tu tono tatou solo a maua ia lo no vinga ave se mai oi ia a mai foi ia tatou potonga ia fai no fang fai tele ia e ngalo lue fa tasi foi ia tatou tunu fa mal la pis ele sa le welis falau Talo fa malos e foi Jacopo oi take mai manu ia fa tai ia la cola scoa ia los fuluas caria ai lo fulua ia toa ai wa fu Australia uma lauta vale check ngal kasial fu ia malo tai ia ano vat mangiele le fia ia tapoinga ia alo paktia lo tai sai foi le uta tonu le tolu tala pel tatou leina ia la tama leo mai o tamo papari lan sifa sa mo le e sau mai nai iva la lo malava ma
Sapali ma lauli. Sapali ma lauli pe ya o fianga na sunga. O fianga mana fasale anga. Ia ma vai maunga. Ya, sau tatu. Ya, o le vinga na fianga o lauli le la tai. Festival Samoa sunga pari. Malaya. Just pari. Vinga le fianga lauli ya o si Samoa na tamo just pari ya o lauli ia ma sapari in lona fianga male le o faminu te te ele tolu ya afal tolu tuna tu telefon tala mai Samoa ia fa aso so le foi le tato proclame pia proclame le yaso matele la fo i le tato TOA Samoa ya awone ingalo o le ata alo tato TOA manu Samoa le fa ungol neva yaso ta alo i male au Scotland. Le Georgia se au pena. Ya o ali o Georgia le talo vaso tele. E au le talo le le vaso nei. Se i su na fatu fa ilo atu le ya mana tua ne fo tato manu Samoa. Tau ti tapo ia fa tasi ale TOA Samoa mana tato ele fa pena ole TOA Samoa le yang i tato tapo ingol le vaso le man tua fo ia tam fainga tato manu Samoa. Ia ile fu lima ile fa ingol vaso nei manu ia fo la tu tam fai. Male. Ya. Ya, pe o le si vai nga Tautua le na, le o to Tautua to le foi mal man Samoa. Ai o te lota se afalol tolu ngata foi mtato vala. Ya, afalol tolu. Tato petro voucher. Ya. Ya, le ai fa sala wa to le be alofa. Al tato litio. Ya mo ilato uma e fia mo le pensini pe. Ya, lima se fulta la o ka to se fe. Tu afatava. Afatava. Ya, o tu mo foi tava le foi o tu mo fia. Ya, tava le ye pe tava le el tiselet feroye. E mo ti noa e tu muta o limu sutala. Tamo cometivo e le tfero ye. Ya. Le au mi pensinia, tava le pensinina. Ya, mana ya. O le ala tato anga ia tu le siva Samoa tama le o. Ya. O tasi le tama le ala tu mata ini le tato au. O ona e le o se tūlanga e masanita aloi.
Tamo leo Chanel Harris Tavita. O le atu langa nala tamo e tam. Peo te vai atu le la ta alo le numero iva. To lua ma tamo fau leo le muelu. Le wasu le atu Brown. Ya, tu sa o le playmaker na. La pek na. Tamo le lena pasia polo muli muli ya Creighton. Lena kiki e roma man manol tato au ya engelani fa ngome aso. Ma sau tele le pasia tamana. Sau tele. Ya ole fianga ya mai le fianga ofenga. Ofenga. Yo ofenga fianga. Ya ino na e isi ona fianga ya pe yo. O fianga fe le mo la to. La tovi. La to vivi inga i. Tato ofisa. Ya, ma fuanga na. Ya, ofenga ya fata maulolo. Yoi ya ma nei. Ya, ma fa solo mai tama sala idua na ya te o mi. Tama sala idua e fata fiti mal tau. O fata fiti ma ya ma nei. Tama na tau nga ya mo me. Ya, sau tatou fenga. Harris Tavita. Ya, ora usiva Samoa nei. Ya, a fenga o malava. Ia mai lato fu e mau paolo pe no futani ia fenga. Tu ne ilunga sival tatou. E mo ne ilunga le no futani. Yo. Ya, tawia. Bye.
Aswa Felisi Mikaela vivinga le fianga fenga ya o si Samoa tama o i foi o Chanel Harry Stavita ya tama le la talo numero iva ya ile aso sa mo tatu au ya o lo fanga so lo fia tatu si Samoa ya e mo ya ele o si va mai tama i ya e o pese fo ia o lo fa tu mo la to fianga o le ngale na fa o so fo le fa tupu manatu e fa tupu langona le tapo inga tatu tunu mo e man tu fo el tatu tapo inga a o ina nofo ai te o tata se pese Samoa lai fa e te vai e si va se e alto ina malo matua e le va pe e le tu lunga le si ma yo e si va se e foi le te vai a man tu o fale fola ma e o mai fo o matu ai tu ma sai al por vai mal fala le no foi e to e tau pai le ida e le o ma o le fola al fala multa po ina oi va pe na le tu langa e pe ne tapo inga tatu le la o ia fa pe e la ngona le loto mai o se vai taimi esel nei le tapu inga Samoa e mo ia le taimi o le tasi iva tasi lena se lena o i tātou le quarter final o le sefulu lima manu Samoa ai esel nei tapu inga sole ai ona ua o le au o le ai le tia tu po le vainga lona lua sau ai pulu sau mai i le quarter final sau mai le semi final ale wo o lunga final tau tia le tulanga o le tau fai alo mfana o le tātou tino o le te tau mate a ona ai ona o ticket o le tālonga wa uma no fa tau le o se mo mola tātou se tātou wala talo fa se kua manguia tau yo sa ola le ala tasila tanga tasila ile no fetu fea le te wala mai ai o wai rapa po o nei polilua ngai piko hu le tio fo le lei pula le tina le inga po fe va mo le po sta ko le fai scoa yo vai lai mo to inga pito nu le TV le mo pito nu le TV vai scoa o caronga e foi no fie o ai foi no caronga o le sufiku le lusfulu sufitu ya sufiku ya meu maninka meu maninka kala ko malo ko no ta mo no fai onga ai to Samoa ka ko le lusfulu sufitu na le tato maftanga ma va lata i vai temina o ese nei vai temi o va ma o se tato va ia o se me o tato pe ano fai tu tele tem tato pini si fi pe tato tele no ai ro tina ai alo va tu tau alo va tu manuia tapo inga le fai gol vaso va penga voi la sunga la va o ya va te foi ali la ia ngam ko tau ya va tu fat va de ko o le ia tau te mi nei si lai o le wa sui le olanga na tamai le ya o te mi le anga te fatu sanga so fuanga o tau le olanga o Paulo na saulo ate au Paulo ia le ala o Paulo te mi nei sa saulo o le na le no foi me tu fua ala ngana o foi o Paulo na tai ele le tai ele mala tabata o tai ele o ngali mo fi Bueno, manatu le foi e fa ga solo le. Ia fo o matanga na mana va tatu tu. Yo o le foi wa ga mai I fa le termine le sa tan tan e tatu temi o mai ngal ngos fale o fia ia anga fia foi le sa ngale mu fa mu le sa ngale mu lo le wala pa pe foi net fa lo me tatu po kala me ia fia ma ia ma e fai mali le tavale lo le wala ia tu piki foi nei fa na wa onga na matutu na umaro ma po kala metao ma tu lo tu foi fa fo ma tu e ma I no ma kofe ma foi fa sin so van ai
Sa leo ta vale le fui mu fa e mari pu ma wa yo na tilo mai fa pe po tinha paulo le ma le winga la tala pe li mata vale ma va ai mata tu e alu le sta vale al finga ne o di mal finga text al sta vale le tala no telefon o tele ta vale tala no telefon ya ele na vai mo le fe inga awala le wis fala si le fala Talofa. Ya, malo le se komau e go sua. Malo se fua. Ya. Oi vo tsua fa. Malo le se fua malo nga lui. Malo. Fele sa ule vala au, fa mo mori. O ngai foi ai le piko malo sile ele au kalo ka eu. Oh, Australia. O le te sau Australia ngai kama ki o Mounti ya. Io vai lei foi a si. Foi a le Australia le se toa. Ya. Ya, aga le Australia le se toa. Ya. E kau fu mai foi kau sa nganga wa ngai Australia le fa au kama. Ya, no me tanga te. Sa o ya. Au fa non le tala no tanga tale. Ya. Te mana tua mo me turinga mo ya sona. Na wala le atu. Ya. Ya, ola o ya. Dia la ye. Ole mele kau ka ko lang ngai Australia maleliti. Ya. Ka ko ma fa le yungia. Ela foi fa perka ko awol mang Samoa. Ya. O ku la fongo anga ye le yungia lo ka ka mai kia bai la manga ya ke pe afa pe ka kala ka mai ki uma mai le liki. Te kau fia whakasia ku humo laulangi. Sa. Angale ma ka loka foi New Zealand la kouka mai kele leile manu. Sa. Nana o ka fa ma vai ai manu ka keika kele le menga le kulanga le menga New Zealand kai ka sa lo pe si de lo sa ke yo. Kele fia ko ka lo man. Sa ta alo da le man. Ya. Okay. Ya, mana ya. La sau va ai le tula ngere ye le ta no ngere stona. Ele so sa. Bangaya ka lo ala sko ai si le la e ma tasi o ke fia ke ro ka ngoi ka ele ka le ngi ka lo ga. Ai ele fa pro lua. Ai ma ngai ka lo ga fen ka lo ga. Ia Australia tasi ma si de la e. Olo kilo ka po ia la Australia fai mai ole ka longa la fai ngai ka o ngalangi se one way traffic ya Australia ya ia ka fa ula nga fa sa la ule se va nga fai mai pe ya se la Australia le ia manu po ya toa ia yo winga nga fa kala ia Olo foi quai lo com wale aulo le ia ile ulo Kulki kaka ai le. Ya. Tawa oi. Ya. Ya. Mama le ata. Mama le ata tanga foi le. Le ata tanga foi le. Wa rofo ali. Ya, na. Mama tanga foi le tala no mai alai lo sa foi le sa manuel fon no nu. O le poa na nei, ai le taina le sfururua, o le afonoa ia malae mo. Tau mai o le. Pakai si le la e wa e se ko fa ia ke oe ke whakaukai le olanga o le soifuanga o le uso ia ka. O se ka mai tiki le leile ngai wa mau e kongo kou le kio. Ia wa vai fo ia si le la e wa. Ko kiki a pe ko rua kausanga whainanga le kio i Samoa. I mea umanga wako i ngā Iusila. Nā sko, mana tu ave tamai te papakiu le fai, le sosisi le fai tau i Mountruit. Ave tamai te whangai. Ioi. Nā sko. Nā sko e. E sa oile ko inga foi lea kako Mang Samoa. Ia. Me ka alo Mang Samoa ma fiki vai me lope lima ia fiki a furkolu le Mang Samoa. Fa ko ala me nga mawala yo fiki vai mai ia. O le sko e fa ai ma fa kurkolo. Ola skola. Ia. Kaya kalonga. O le kalonga fa nka ku fu e fa ko ia. Ia. Se fulu iva ia Samoa. Ele lufu kasi Australia. So iva lua kasi. Ya. So le mai na sile ai. Mai la ai tangata. Me tangata sa masani mo me polo e a tu mo me talonga la kapi.
tu le lo tonga va sile la e mata si penka kena kalango aku sile la e kama kiki le yo ai se malai manuia lau sau ni atu mole tato porei sile la e ma si malo ma ngai lo por kalame pai foi ai ku lai mai ka ko musika nga sile la e ma mata si ai feku foi au do ai ka kai mi do a fa ngau alo fatu mai la sile e tala no mai langa ye le talo ngana ufaia o te mana mana ta fala ngotu le leo tata le tata tonu ale na ye le to inga me vo ile le la fali no lo fali ia o tata tonu ale sa ye le au vo le na piki ala tonu ia piki ile si aso le si vai aso piki atu ele talo to piki le si vai aso ele talo ai fiu e koleni ngale koleni ya piki le si vai aso ele talo o le si vai aso luna fava yaso piki atu ai fa longa tu ale ile ta alo la to au le stona yana no fai ina o mai la to au tu afa meltanga tare mana ya o le so le a stato pese o mai le o mala ta to no ane wat ta fa mala alofa na vai gira ele o le na fa tu le ya sa ona na le wa matana Kalau berbalak, ya mana le pemangwia. Wah gira. Pengen mel, ya. Oleh wa ba. Ala bela ni mel ni kau. Wa makan sa wio fu olpori. Kau foi yang ai. Ya. Ko ai malo sa moa, foi ngai stadi. Oi suafa. O vai. Oh, se vai lá e vai lá e mon mole. Vai. Vai levar a show pique up. Mo fa fonga mai por rua. Ai ai ni tanga talo su eni la to fu fo le na li lo mai na po. Vai pique up le i. Pique up le i estore. Ia, o tu mo fu pique up na. Ia, vai. Sabe squat. Luas sulfa. Ya, Australia. Ya, luas sulfa ya. Vai, la fatulangan ta alo to ina ya sola. Ka alo kemi ngai. La si mai ni ba. Wah, apa yang aku sendiri oleh ka alo kui. Ya lo fa. La fa la sala. Vai la siri na. Ya. Fa tu pula tu langa fa la ta. Ya. Ai. Lo po la fa el PlayStation ko inga war. Ya, elo to tel stato taimi fi vala mai famela siko. Le to tolu minuti, va tuta to fitu minuti. Ya. Ai pe ya termine ton sound pesel na tamana to po. To po ma. Hei, le lava tu pese le ale stamane o Thailand mai. Ya, Thailand mai. Wa to lula o sole mai falla tai. Mai tamai mai falla tai. Le la ta tu vinga le fion falla tai. Ya, falla anga. Na fa umalo le si fa Samoa tamai mai o sala lua. Ya, mana ya. Le niu ma to lu. Ya, sawia. Fofonga se io rupese ma fai loa o te leva tu fua o se tana aya ona na fonga la malama tangata masiona fa asino manga ole ai katawa anale matua moebo balona ai ngato hafitu tama afio mai la ia o ngafa so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o ta faifa ala mai la ia I matau a e sila mafa atatau ia ui mai ia mafainga ta afionga e mamala ainga tawana se
se mawhai loa o te lefa tufua o se tana Aia ona na whamala malama Tangata masi ona paasino manga Ole ai ngā taua ana le matua moepo Malona ai ngā toa fitu o tama Awhio mai la ia o ngā whaia Ua so o tino so o papa Ai ngā o tupu ai ngā o papa Ai ngā o ta whaifa Ala mai la ia I matau A e sila sila ma whaatatau Ia ui mai ia ma whaingata A whionga e mamala Ai ngā tawana Se e mai Ai whaatapata Ya, vinga o whare la tai, ya, mo le siwa Samoa le au li o le au mei, au tai le mei. Tai mei, Le stamale o tai le mei le talo tatou le tua. Manaya. Ya, ulofa fo mo tatou au. Patalofa tu ila tu lo mafuta mai Amerika so se vai ngala langi Australia. Ma lo lava le mafuta mai tatou klamele ya uli o tatou mo ngana fo ma tatou sapsapa ya fo ma tapo ya fo. Ya ia fai volta ma fana o tatou tunu. Ya era tautua ne si fonga la mua. Ya wana I tu ai pe. Ai fia comments mai lo sikoa em fai ona matu to yo ia ile le vai aso. Por fai ngon le vai aso por am tanga le vai aso fo. Ia ona ilo ai le pe sa lo sikoa. Ta longa tatou TOA SAMOA ma le Australia. Ia ona mo ne ona fai longa le aso fu le vai aso fo. Na sa o le. Na tu mai pea tatou le o atu lunga Facebook le taimi nei tatou sikoa. Ya e fa mau e pea wa le lo al taimi tu ia le tatou sikoa ya mal temi foi le na sawa lunga tatou leina mo ya ale o fa fonga tu fa foi le pisa o mai ya le wa matana vai te fa longa tu foi fa foi le wa mata foi no ya ne ta vale ya fa manatu pea ya tau pulea tatou ma ya wa no fa no me luat pokala me le lam tu foi ya tatou next door le na fa foi fa mai wa le se la to weekend o fia mana me se file mu ya piso ai ole tu le wala fale ia mana ia foi lona fina ngalo ia fa manatu mo ia ele si tatou ala fanga ele si me tau ti alo I wa ia wa ana wa le fa mai ai te fa ai ma dia ultina to pa wan o vai aso mo te fia ai ia to foi le me tu ai vai aso fo mana ia fa pe te mana ele fa ilo tali mai fa tu lo te fa mai ai le fia foi loi sa no te vai matu papa ki ia le Christmas te fai ele tu vai aulia o matu papa ki Christmas a man tu foi o no lai o le o ia tu la fono mo le pisa tele male ia o le ia tau foi estinare a para ia ai ona o te mia ele o tele lo li tio ma la au ma lo fa e no le pu ta vale man tu ai e o le tu la fono e man tu la fono e talo le fitu le fia ga tu lo po mau il filio no te va veao ia e le fai tu fa e se pu sta vale sa e fa pena foi son ki no la au noise control soli tu la fono ia no fa tanga mai nei ia no tu langa foi le tato fia ia ai Tautua na mata Tautua mi pulea ana ia ia ole ala fa ai le tato sifa Samoa e ia ina le uma na sifa tato au ia ona o tato kaimi ia la fa ai tato sifa Samoa tamo le pielua ia sau pielua Thailand May o yo Spencer le New ia tamo le o Martin Topau ia sera ni la sifa Samoa le mai aloha ia so le tato telefone tala mai Samoa me mai lo ia mari mana fa wino tatou Tautua nei foi tai nai tamana e tai nai tamana wa ave lunga si tonu yo to talana ya wia
Ia kau e makua kau. Ia whai e mawhai. Samoa, makau ke koi a tawale. Auso asua. O te toi whatalofo lea tunuu e le whai unga le yaso ai o talafou mai Samoa. Wa lui ele whionga le tamai tai pāri mea fia mena o mi mta awha tai tai o malo te tele lololangi e le fontanga malo le taupulenga sa whatasi ai kupito le sa whai ngoi no le kopulus fulfitu o Samoa se tasi le o atunu o le Pasifika o lo tai mua i tūlanga le whaatino ina leo le whaiti tio a fianga o le tau e le muli ta ia leo ta iala sa whaatalo no ina fo i isi fontanga mua au le tai o mai le COVID-19 futwiva e tele ngā yo inga maporkala me whaatino Samoa e tā pena i te te atua i a fianga le wa iei le Pasifika i lona vevela le usi i tia tue nei i le tasi tesi ma le 5 lona maawalunga ma ua tele a fianga ua tūlai mai ai mai ua tele il popolenga li tūlanga le tamau a inga ua whaaluina iei mo le pui nga lewa fianga o atunu uma ai meise i atunu o le Pasifika mai swinga o ngongo le tau. O se tasi o vai ngana whaamnatu e le fionga le tamai tai pāle mie le fontanga lana saunoanga. O Samoa le ua alu le vai ngalona lua o le tutoina leo la au le siusi o manga. E na ua mai a au sia le isi foi numera tolus fulwafe na tutoina e le tolu tausanga tua nai. E le ngata o le tutoina o la au mo le siusi o manga. Ai o le whaiti tia leo o loa unga e au ina mai le antunu upo plastic. E wona ia o loa e whao ngai le antunu e mawhai o na pala. Na lui le fionga le tamai tai pāle mie te tai o malo te tele o laulangi. E te tau o no ngatasi ma to moto le Pasifika. Lea o lo oa fia tele. I swinga o ngongo le tau e mafua mai. I ngā yo inga o lo o whaia la tu o tunu. Wai lima neo leo se su enga na whaia se tasi matu ulunga o peng te whai langi. E whao ngā i nai le whai lunga le mtanga luenga wa onga ta alonga maanga nuu. Na whasala lawa e se tasi ua leo o su enga te tele ale malolo whaatali e whana wa onga nei whai unga le tausanga. Le sasa si ma le sasa la si. O le whasala launga tau wha se le ua toi wha lawi loa tu ne lo fiso wa onga ta alonga maanga nuu. E le wha mao nia ma o se wha silanga tau wha valea, o lo wha sila i e wha pēr. Wa le tau nuu o na whia su enga ia e lua le tau sanga le nei, a ia toi wha fo i umane se le ne mātua mai on tutongi, e su e aia la tau wha nau le nei tau sanga. Taruai on o le onga le nei tu o inga wa whia se tasi wha o ngai nai le loko le mtanga ruenga. Wa tu ina tu e nei limo leo, mo la tau su e su enga. E lua ni vaenga wa te talo atu waile tua ngai a ngai le malo. E tawala mailo latu te tai tu ila epa lupe soli aisa ilele malia le ngoi. E talo sanga i nai se aso malo lo tu salava po le ale tu langa o iai le ta longa le fai unga le vaiaso. Ai walava le maa walunga tele wo o iai le tātou au. E teo fatu i nai pēr le loto nu o alo matama whanau o Samoa. Walo o tau i nai le taua ma o tu ma walunga i Samoa i le lalulangi. E le tūlanga o ta alonga le lakapeliki. O le asonga fua leo o tu alalo a toi le teitai ma le vanga wha upu whai le malo. E o le ase fina ngalo e ai whaia se aso malo lo wha apitoa.
e tau ina whaafitai atuai i le sau o alo ma whanau le atu no. Wa te talo tu fo i vaeng whaupo whai le HRPP, mo se tau I tau se leni, mo whanau le atu no. Whaalia tu le epa, pe leo na sila le malo le vaenga tupe leo lo tutoi le te miliona e se mai le lua se la wafe le ua whaamatu, e ini mai aise se leni mai ina, e whai masao I tu malo uma po le atu no atoa, e whaafitai atuai I alo ma whanau o lo tauina le taua, e le taalonga o le laka peliki. E le fitu sulu I le lima sultasi I tu malo. Ai a mai sulu afe. E mauai le lima salau sulu afe. Ai a mai la le lua sulu afe mai tu peia le tu malo. Maua kong 1 minute fai mai ai. Isa vai fai ngofi. Ia ana trailer le fitu salau val sulu afe. Hola la fa. Mo le ku malo. E tau fa atoa le miliona le atoa. O le tu alalo fo I tu le epa I le atu no atoa. E na ia la e le ofulan moana le whai unga le vaiaso. E whai loa tuai le tātou lango I tama whanau. E le su e ngā siampine. E le waweao le sa. Ua whamautu mai il mtanga ruenga o leo. Wa tasi le pe mita le ua whaamatu usatu I nātu se tālo sanga. Mo le solo ta avale le aso to anai. Le yel whaamoe whaatu langa I le tu lai tasi tu anai mato. O na wha ngā solo I leo le siaki a leo mō lai sene o amita vale ma ta vale o loo pāsia. A o le ianga I mai le solo I le tau langa. O le fuafuanga le tanga ruenga o leo I na ia taha e le toru leo whaatu langa e a mata I loo na ngā solo mai ta vale. Wa mai a whaatino le siaki no lai sene. O le iei le fuafuanga o le aso to na I le tu lai whae le a fiafi. O le a whaia I se haka tele I lumo le whale o le malo. E whaatasi ei so o se isi lava e mawhai o na mafuta atu iai. E whae loa ai le langolango sua I le tātou au. A o alo atu le su e ngā siampini le aso sā. E le o tele se vaenga o suia ma le solo ta vale pe o na fuafuaina. E na o le tasi se vaenga o wha o popo. O le a iai ma le tama I ta e tau sala Samoa. O le a te mai le ta vale o le a ta I mua mai le solo ta vale. A mata mai tuana I mato, sa io o mai ia pia. Te whaatala whaatol whapoponga o talafo malisi o whonga le lau mua mo le nei au auli. Wa tā pēna le tāpua inga sa moi vaenga I se ese o le lalolangi I solo e sa vavali a o solo fo ia ta avale e pāti patia le ta'alonga le TOA SAMOA le su enga le siampine o le ipo le lalolangi. O le lakapiliki le vama le awa le kangaroos a au se tālia o le manu malo wai o le TOA SAMOA ia England le semi-finals. Ua le manofo le lei fo I le tāpua inga ma le tālu talonga le to tele o le atunu o tālu sia ia manuia le tālonga ma maua se manu malo. Sali ise ta donunga le to tele e mawhaiona au sia le TOA SAMOA le sa ilingo le ipo le tālonga. Ina ua malolo ini ai se tele ia Ingelani I lana tālonga amata I le pulu. Ai o le ofi atu le TOA SAMOA I le sa ilingo le ipo le lalulangi wa manatu ai le to tele e lena o Samoa o se manu malo le mo le Pasifika atoa. Tele solo ua fofoina I le so ma tae au e au fie Wellingtone, mai loa Hart o Porirua, Macetone, Levin, Wairarapa, Napier, New Plymouth, Tokoroa, Taranaki, Kalai Stete ma Dunedin, ai whaapea fo'i I le a aio au kilani I maangele ma o Tara. Wa iei fo'i solo whaatulanga ina I totono Samoa, Amerika Samoa, o le atukuki whaapea I Hawaii, I Ausitalia, e iei solo whaatulanga ina mo Canberra, Melepone, Queenslandi, Perth, Darwin, Masini, ai I le United States of America, o le apotopoto I le State of Washington, California, ma Las Vegas, ma isi vaenga ese lava o le lalulangi, o le apatipatia I le ta'alonga. O le ai fo I le solo I langlango I nei le TOA SAMOA ma le matema atonga I le Bay Area, I tono San Francisco, I Amerika. O pa uma walalo le foi numero tangata ni usila masani o na ula ma o se foi numero pita ma walalo peitai wa vavio na si itia le numero tangata e vape pe ula isikale ti ele tise po le wila
e tu sai ma fa mau ngala matanga le ngar soifua maloloina na fa alia le sai lilinga fa le tau sanga le soifua maloloina e na ole 8% o tangata mātutua e ulaula ia sa uma i le luafe lua tasi luafe lua lua wa pa uma i le iwa te simale 5% sa ia i le luafe lua sifulu luafe lua tasi wa pa ule foi numera o tangata anu ese uma e ulaula vangana ai tangata Pasifika e tu sai male sai lilinga e to atele tangata Maori e ulaula ia sa uma le olo fa mawina le sifulu iwa te simale iwa pasene ai se fulu valu te simale lua pasene tangata Pasifika fa atos sai le fitu te simale lua pasene o tangata papalangi maisi tu ainga tangata anu na fa alia le minista langolango se fua maloloina ai Shavero o se fia nga tele lea mo ia le vaa ayato i le pa ua le numero tangata ulaula pe a fua isi atono o na si itia le numero tangata ulaula le taimi na loka matapuni ai atono o i le faa mai. O le matati a fia ausia ina ia o atu le tau sanga lua felua lima ua le ini tangata ulaula po o se sikaleti. Ma ua la talata atu lava ia i peona sauno o le minista e valu te simantolu pasene o tangata mātutua e whaongaina sikaleti el tise ia so taitasi i le luafe lua tasi luafe lua lua si itia mai le ono te simale lua pasene sa whaamawina i le luafe lua sifulu luafe lua tasi e pito silon to otele i lātou e mai le sifulu valuanga i le lua sifulu whātau sanga le mātutua e whaongaina sikaleti el tise po o le lua te simale iwa pasene ma aori sifulu fitu te simale ono pasene ma le sifulu ono te simale valu pasene o Pasifika. E se fulu iwa pasene le si itanga o tutongi o tangata whaingaluenga le supermarket ya le countdown mo le lua tau sanga lumanai o le amaua lau whaingaluenga le si itanga se fulu lua pasene i le tau sanga mua ma le fito pasene i le tau sanga lona lua peto sa ma le whata lai le tula le si itanga o le tutongi o lo iei fo isi benefite po o whaamanianga i le malilianga so o whaatasi mo tangata whaingaluenga i le uni le first e au fieni alauni mo ilato e ngā lulue i le vaolu se fulu i le po ma le tasi i le vaveao. E iei fo ise vaenga o livi po o asamalo loe whaapitoa mo whaamai. Wa mataina mo le au whaingaluenga e mawai isi livi whaopopo e le na o le COVID se fulu iwa. O le taimi mo mole ne uasili atu le tele o pepe whana nau mai mātua e le whaai poipoi te tono New Zealand. Na ilole numero o pepe whana nau mai i mātua ua whaai poipo. O le lipo tele ofisa fwai numero wha maumawina New Zealand. Pia na whaai loile asoa na nafi. Na ta ua i e ono se lau tolu siful tolu. Wala i titi fwai numero o pepe whana nau o feola. I te tono le atono o. I le tau sangai o mai le aso tolu se fulo o se tema. Ma le tolu a whewha se lau fitu siful wha. Na tele i pepe whana nau ua uma o lātou wola. Mai lau whainga i lima sifulu waluafe fita lau wha sifulu iwa o pepe na restala na whana nau mai o feola. E tu samale lua sifulu iwa afe lima se lau male valo. Leo whainga o pepe po o le lima sifulu tesimale lua pasene. Na whana nau mai i mātua e le i whaai poipo. E lata i le lua vai tolo o ia pepe. E no nofo whaatasi mātua ai le i whaai poipo. O le whaitaua whai o le atunu o. Sai le 5 miliona se lau lua sifulu afe ma le wha se lau i le aso se fulo se tema. E tu sa ma le sifulu afe wha se lau na si iti ele numera pe afua i le tau sanga talwai. O lo wha awau pia na to o tele atu tama ita i tutono New Zealand na ilo le ito pawa li. 2 miliona 5 se lau valu sifulu afe valu se lau tama ita ai 2 miliona 5 se lau wha sifulu afe ma le 5 se lau le ito pawa li. Wa moli mawina i whai numera le ofisa wha mawina New Zealand le 2% o si iti ele whai tau awha i o tangata Māori i le tausanga e o mai le asotolu se fulo uni siful fitu tesimal 5% le whai tau awha i o Māori i le atono o atoa. E 5 iwa tausanga o se ali i whai pisenisi au kilani sa aloka ina le ofisa o tiute le tai au ananafi o na olona awa i whainga wha asolto la fono o le au mai a wha ananale a maitonga o ni tapaa ia e iele talitonunga o atul tasi tesi malevalu miliona tala le tupe o la fonga sa le i tatongina. Na ta awe so enga le ofisa o tiute na iele wha amoe wha atawina atua ia tapa ai maketi tatono New Zealand. E mai sela vai tangata Pasifika masana na mai tatono ni uta o loa ile masino Novema lua afe lua tasi ma uke topa lua afe lua sa amataina le ofisa o tiute se su enga ini tapa ai wha asao na au maia o na ile to saimal to la fono mai tonga ile amtangal tau sanga nei ina ua mai ale nao na tau fiele la taile fase lau 5 kilo kalama o tapa ai le masino Novema lua afe lua tasi wha apea ima reporti mai tangata le atuno o
sa ta waini whaatawa inga whaasolto la fono o tapa a mai tonga. Wa ioe matalia ele malo pe ona whaalia ile asoana nafi e moni ele o manuia onga tamaiti ia matoa mawalunga matele o lato mana onga. Mai tamaiti umaita ito ofito lo o mawale fisosoani male lango mua lato wa onga e tusa male to tolu maile to ofito lato tele o mawale fisosoani ma o se tulanga ilelelei pe ona sano ele minsta lango wa onga chance neti na whaasirisila ele minsta e whaapea o lo ngā luluele malo i le whaungo se polo kalame fau. E sili a tona tala whianga i e langolango i nai whanau e pito silo na tele o lato mana onga peita ai. E le i amataina le taimi nei, ma e sili a maleono masina le umi, whaato ati liva, pe whaatino. O le taimi nei tu sama le 5% o tamaiti a onga, e atangia maile matua le whaamalia o lato mana onga, inisi o taimi o a lato wa o onga, a whaanumera, pe tu sale ma le 25 awhi tamaiti, e misi le avanoa mo le langolango lo lato mo miaina, ina ia mawhaiona alo lato ma faufau le a onga, e me se fo i o tamaiti la i ti tutonua o onga a mata. E to oluani pule se kampani ki lingi au kilani po ilato e wha mamaina fale manofanga ese e wha peo wha salaina ile whaiona ngaluenga fsosani mo le atunu e unua masitongi. Talua ile tele o tausanga ele o wha amaoni la fonga mo oloa ma au nanga pole GST. Natali Bimlesh Vishal Sharma ma Prashita Narayan. I o la molianga o whaonganga ni pepa o wha maumaunga malolai loa o se solito la fono. Na o la talo sangaina ni la fonga toe tutongi atu ia i la uoli GST. E se lau valu sifulu i wafe ma le 5 tasi tā la valu wha sene. E na whaalia i wha maumaunga tau tupe la kampani. Sa te tauna tutongi le pisinisi se tupe o la fonga le GST. E lua sifulu 5 fe lua se lau lua sifulu wha tā la lua sifulu sene. Na ta oe Sharma mana Ryan. Na whaau Sofia lava i la ue whaiale solto la fono. O na ultulanga whaingatā i a la tau tupe. Ma sao la maua mai fo i a la woma ainga. E le ise i loa. Pe ao la whaaseina le ufisa la fonga. E ala le whaatumunga pepelo o tupe. E te tau na toe maua mai le GST. Ua mai ona toe tutongi. Se vaenga tele o le tupe na o la mawaina whaasolto la fono. Ma sa whaatonuina i a tutongi le tupe a toa. E ta ilimas fulta lao le a tutongi i le vaiaso. E wha mai ai le vaenga tupe. Whaatase ma le whaatino whaasalanga o ngā luenga e au noa ma se tutongi. E to luas fuluwalu ni tangata o lo taumawhai whaatu se matatia. Ma whaamawina le Guinness World Record Book. Mo le taimi pito silo na umi e whaawawa i le malo lope moto. Le whaanga solonga le taalonga soka. I se umi e whaase fululima i tō la. Mai amatatu i le so. I le i tō la e tasi le awauli i Wellingtone. O lo taumawhai su ani tupe. Mo le whaala potopotonga. O le More Than a Game, e ave ei tupe maua mai ai i le Camboot Friday. I se whaamatalanga le isi na whaatuina le More Than a Game. Graham Matheson i le Morning Report, sa i Tautua i ta i whai tū la i le au ta alo i lungo le malai. I tutono le nofanga o le awhai le whaamoe moe, e ta i whafo i tū la i malo lo ai. O le ai e fo i tangata i whaita wina, le au whainga o sikoa. Ma e le malo lol ta alonga e whaanga solopea, se ia mai ale fast fulu 5 i tū la. E le tau matu la whaita wafe le whaingo skoa o le ama whaiona maua i le atau mawhainga. I whawhota New Zealand, wa amatona vaia se vaenga to o telo lau whainga luenga le Amazon, mai ona tūlanga tofi mawalulunga. Ma o se tasi leo company whaateko nolosi, o le afoi ua whaamalo loa na au whainga luenga. Na whailo atol company pūlenga whaitu malo i tutono California. E tō samal tō lua se lau wono se fulu, la la tau au whai ngā luenga le a wha malo lo, i no whanga ese ia ngā lulu e isai ani tisi, mō wha maunga o ini sini e polokalami o kompiuta, mai isi tangata whai ngā luenga, mai amata mai le asos fulfito Januari, o na wha malo lo lau whai ngā luenga, e silia maltasi te simali 5 miliona, tangata whai ngā luenga atoa le Amazon i le lalolangi, mai tele ina ngā lulu e totongi tō la. O se tasilo kampani o au nanga whaateko nolosi sa pito silo na tele la tau polo fiti tai meloko vitis fuluiva. O na olito tele o tangata na oka ilunga upenga ta whailangia la tau whaataunga peitai sa moli mawina le tele ngese o le ola o kampani a o tu ititi e tūlanga o ngaunga le whaamai ma amatayo na le toi whaalangolango tangata whaatau i fe whaatawa inga ilunga o upenga ta whailangi. Tala whauia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli.
Matua i o tātou
Bravo, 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 Bravo. Everybody knows it, Bravo, a champion. Solo, bayo, solo pa, manambo aulele. Awe gatayala, awe si umbo, fapema si papa. Solo, bayo, solo pa, manambo aulele. Awe gatayala, awe si umbo, fapema si papa. Talo falava malole soifua manuia na neiva ngole au uli tautua si ufonga lo moi Wellington ma le polo klami mo tupulang televou i le neifo iaso for really le aso suma valu leo le masina o Novema i le tatu savalinga ma le tatu folonga yo le tau sanga luafe lua se funu ma le lua fa talo fatu to fini ana fa solo ia le ua mama tasia tu foi i le tatu polo klami nes really Talo fa malo so fo tongani mari ia pa talo fa fo I le nai tawo lo fa piona ma fu mai tapo kala ne fiafi ia ai le fa ngalo ina nai tato tamama tina matutua ia le o tu imani mo panga tono o mauta malawa ia wa tato manwenga ia status Ia sona te nei tu fini ana na ile tato polo klami na malo lo ono ni so foi tu no ia fa tai lo mo ne no nias really ia o te lo o sias for really ia o lo o Foi le mate tu le tato tu a mesile le tato atu ia tulanga foi o tau lumanga o ta longo fai mo neva ia so i tato TOA SAMOA ia mal awal manu Samoa ta isulima ia le la ta alo le weekend nei Moni le ia ese foi nei as farile a Mariwo ma mai wala no ana o matono tato o sa pasalang ni ia te lo foi le fatwa mai atu le Tautua ale talanga si de la ema sona ya tasia fai foi ele ese ma fau wana o TOA SAMOA la van neva ia mai la vetaya on le la mari ole a fa amu ia mai liso le tato tunu i tato mi tiafu a ia ole lanu ole o TOA SAMOA ma le au le lanu le manu ia o tapo inga foi o le tato foi le tio wale tato au o le TOA SAMOA ma le manu Samoa te lo wa lava lan mona u mal to telo tato tunu le gato fua o te uno ta avale o fua Samoa foi ia o telo o tape nanga lava mo fai on levias Moni le ia wale popole tato ia inflation lenta we era fionga from sangataya a wale popole tato le ano tupea ia ai le o le loto no fo imale loto Samoa tato Samoa Maria tele o ai vai nei solo ia e tele I tamiti fo anon fan nau ni le tau la mua le fai o solo ia orfa ali la fia malang mo TOA SAMOA ba ia ole la tato pisa nei vai foi te mai fa o tato proclame ia ole nei fiafi la tato te tano ni so matamu Tautua NCA suenga fai ole nei tau sanga nei so fa nau le ua lo fai va fo ia tu suenga nei va so fa malo ia la tau fa malo foi fa nau ia ongo nei va so le I fai ngo fi Toya sianga tu fini ana ona malo lo mai foi le ia ongo nei tu sanga e va ta pese le ta pena mai ia ta pese wo lo fa mo le tato au al TOA SAMOA man Samoa le ta alo le fai ngo ia so nei Yo e moni le Maria la vai foi totally mai tata no ne fiafi Samoa,
Si ufo ma to fie ia la tionga ia suao Felice Mika ele ia mal pispisanga na tama Samoa nei vai ngola woli le waiva minute o le wete ni litu lai fanto to si ufo ngola mua ia mal por klame mo tu pulanga tala vou le to fine ana ia pe ona tatu leva ia so ia o langoina ma tapu ia foi faiva le tatu awar to Samoa le wa sa atu ile final o le pola langi o le talonga laka piliki ia le ngata foi le ngata tatu alum tam fana o lo ta alo manu Samoa tai to sulima ia ile fai ngol leva yas moni le mari malo ia o leo te lo foi ia manto foi tofu la valas farele male ta upole aso ia pe neva yaso maria pe on esa no le on o lo ofia ngai la tato ma mal tapo inga mal talo foi ia molo sio tato au na tato au matam fana o Samoa ia ole upula ole aso mari ia ole tapo inga ana ia pe fa pertania ina ia por support ia por support foi ia te loa te le lava waleva na tatanoi tato a Tautua neva yaso ile upu tapua i file esenga o tapua inga au te loa il ta quotes po ta foi taule na mari so ta i foi ile tapua inga ia pe vai foi tau foi le o le isara ilu moni e te tala alfa malama ma va ia tu lona no mana ia pe o le foi taule ia o le Israel moni ia e to su ele fa malama ma to e sila nga Samoa pe au ngale foi taule wa le tato te ai to malele atu ia tu mama we are supporting from far away countries like New Zealand, Australia, America ai ole au tato tu Samoa le taui ia o nisi foi fa nauna New Zealand nei a o matua po matua na fa nauna so fo mai Samoa. Ya lo winga ole tapo ingo leva ya so we are supporting we're living in New Zealand but our heart is in Samoa. So lo ele se tangata Samoa ile neva ya so. O lo mona ile loto mita fo ile. Iso tato tunu Samoa me sian fa na yo lo te fai wa fa nga tamo leva ya so. Moni leo te lo so tai fo ta foi taulia ina yalom fa na we ta alo awa ya lo no fosila fiela tunu to te la to ia le sa e no forma ta alo fa ya le pe le oto e o mai la vai faile awa si o ta tunu ya pe le e su e la fa malama ma to e va ai tu Samoa ya te lo e fia Samoa mo tanga nei le ne vai as moni le ya ai il fa fo ma ta tunu awa nei ngalo fo e ata po inga le lo fa te mini mo alo fa na yo lo e foi la to i su nga fa yo nei tu sanga a woni ngalo ma tu o lo fa ya su nga fa na pe fa ya parades pe fa ya ta longa ni ai ya fa na o lai ta pe na ma wa tu langa su nga fa yo nei tu sanga o le mo le tu fa ma lo ta tu por klami bo alo fa na o ta tu o le o ma e fia vai aso ia sa vali nei o su nga fa wale na mata me la so fitu o le o lua vai aso ia o le o toi lua vai aso toi ia ona mai ale su nga fa yo nei tu sanga so fa ma loi fa na ia o ma me su nga mo mua o le ngana Samoa ma singa na lua su nga scholarship mo le ngana Samoa ai me se so se tamai titia o lo fa lo mai na ave se su nga vai aso nei ia ma vai aso tia to nei pick up to you guys it's not easy le fa ngo feel to fine ana su nga fa yo nei tu sanga moni le e sa le mana ia tele fa manatu ia o nei te fa pena isma tu le wo uma suenga about plant ala fo po to ia fa po to nei tato matu fo ia fa pe ia le moto solo lang le uma to suenga e ia non fa na uma suenga ia ai fo ia non fa na o le ele fa ia la to suenga pe ne sa no to lua vai aso o lua vai aso na mari moto ia lua pe e mon matale le va violar o vai aso le otro pasi mal afa Novema a fa yo le wo so nga fa yo ma na yo le weekend la le te ma lo le ia we fia hoi ia la nga le we fia le we to is stress hoi le ia mo fa na wi e a ngai mai su na fa yo le va so le va fo ma le va so tu ia al parade ta fa le wo le sa nga le mum fi le mum ia ai o le va so le ia pa to ati no wai pe na ti no wai parade ti no fo i fa ma le so nga ia la e malo le e fa yo to sanga i malo ia me sili lo o matu su enga malo fo i fa na ia wa tu o va senga futol senga fai e foi le nisi foi o ngalo fa o mai alla to longa tongi mari fa malo at foi pe fa pe na maua lau fa longa tongi ni tau sanga ia tatou le ele i fa mania ina ia toi tama fai
toi oso la te sanga fo ia toi tam fai atili ia o te lo mari o te lala a tasin ta fa fianga pe ta toi tali mai ia ta toi fa awa o tista tal no ngai si vai nga ta wa ia o le vai muli la tanga ia toi sorry o so fa muli ai wa mana oi umale asfarele o le por kala melo la tolu la tanga ia toi o le tulanga ho yo ni fau tuanga wan fa o neva yaso staying safe in the weekend tulanga parades ai me se foi inisio o va si siranga ia la fa lo lo atu inisio foi no fuanga vai na ga ia e mai mo ta alonga fai o neva yaso ai tu atu ta te spesial nei ia maria joy fai lua fa malo si pea ia tu fa si mai tu pesen nei lo mawatu punya lava a woya
Poni lava pes na awoi ia le tu fine ana. Ni asfaraile iwe. Ni asfaraile tatu iai. Asfaraile lo vava o mai pe ia le fa e pu mai lava tanga tai lo mala wala se tu lo mari. Ia ole hanga lava ole fa tali ole awol tatu tunu pe mai. Ia a malo fia a malolo foi. Tatu fia. Te loe e ui lava lo tatu o le World Cup il final. Ia pe wa tatu malo il final. I se ai foi le ia so tu langa foi tapu inga. Ia ale tatu awol TOA SAMOA. O foi ni ngalol awal man Samoa lo o tau fai foi le la tu foi tamo enga foi le Otama International Nations Series. O lo eri teimi nei ai le tu fine ana mani o se wa no ne wani fautuanga foi mole malol tatu tunu. Ia ole nga inisio fofo ngal fai ngon neve ia so meiste foi tatu parade ia. Ele parade le so tau le ono le fiafi i nei ai porurua. Ia. Mani mai foi inisio fa asisilanga na tu fine ana. Io o le o te roli tu lai ono le poto ai le solo te le ta la sole atao la sole atao ono le fiafi ia ona ise mai le solo le tu lai fitu mai Waitangi Roa Mall saula la ia ta amilo atu i le runabouts le i Cannons Creek toi fo i lunga i Waitangi Roa ia toi sawa le solo ui mai lumon Holy Family ia ona luatu le la no i le train station ia o te lo mari o le tarafifia o te rofe uman whaeloa atu i whitaranga sira e matasi le ole am whaiona whaasalau tu sao atu i le Tautua si ufonga lau mua i la soa tai au ia le solo le la soa tai au ia whaifustatu sao a wale ia o te loa te le au fotuanga le umafuan whalasi atu e na ia wao foi ia o le taptapo i file mu lava Moni ia Maria te le lava i na tau me se lava tupulanga talvau se asau tawa ai se tamapo tinao o whaiani ni tulanga foi lea e oso i lunga fa malama pe ta oto i lumo afio ta avali ia lea i le fa atonu atu ia na le tuatu lava i o taftaf ai saunga le mu te loasta mai se kone lava e sasi ai ia wa lea i ai nisi lena ripotia mai mari mai Australia lea na afia i foi ia o le talawefia le o ma we soifua ia au laifal ma talalana e le fia fa alongo ai a tato Tau o telefon tuanga nei e wan fa mer tatu tunu. Ia o le saunga le mula vai tau tatu tau sisi ai ma tatu matalai. No fouta i vai ngana o le fai unga foi o le nei vai yaso. Lo winga la so tau mai mo mai lunga si fonga lau mua Samoa Capital Radio page. Ia la fai na mai mo mai tatu a o nanga na la fai na tu la sa mai a tatu fa salonga. Ia o tatu sola ta vale ia mata mai ali tu la fitu mai e weting rua. E tau lunga mai i le train station i Porirua. Man tua le ele fa mo le u fai lo mel pulenga no por ru e ele TV te le TV la po le wa fa ta mai screen o la fa tu an ne o le ole ale ko Island Hall i Cannons Creek lo wingo le va o Island Hall mal paka fu le tu an male o tu mai o le malo le kalesia na le ia ele kalesia le Freedom Church i Cannons Creek Yo itu na iro tai ka paka te lea na itu ina. Ia. O le tai le lima. Man tu ama tata longa Samoa lima le vavea le sa. Yo te lo tala mai le no mai le tolu anga i lima. Ia pe o vainga na le na fa tali mai le a me se le tatu au support ile isi se fan zone foi le a Porirua. Ia na mana i lo failo mai ia o nai i vainga le failo atu mari ia itu na mai ona mata fa atasi mai lava ia nei tangata ia fifia e o ta poi mata fa atasi mai mo fa atasi o te loe i tangata ia e fia no fala to ile la lo i fo malo la to fale yo la to mo la to lao ai la to ia e fio e mata fa atasi vo ni ia ole wala ta pendel pulengano por rose se TV la po ile va vea fai fo so si na te fa lo to yo la fai ia oia la fia ai la te mile mai leva veo ia o te loa fa tantari ma tanga o te loa ma tu lo ta longa ta tu te malo ia mata mai lo solo te mina pe malo lo voi a mata mai pe solo ia tu sale vai le lotu la sa te wangalo tu sa o le lotu la so sa a ver vi ngai le tu ai fa malo o ni se vo tuanga na sa ngale mu vai fo i se ta tu so tangata remember it's not just us vai foi fa lo isi so tangata ni tangata foi ele o mai lungo solo ala e fa mo fianga ai
Ana e foi vai foi ngani mari a fa pele wa a wai atu nisi o na isi tatou so a tunu. E a wai ia e isi parlangi se tulo o fia fatasi mai o mai il atmosphere le wai tatou. Ia ave il falo alo a wana ila foni upu fo ia e manua ia le loto o reistangata. Ia ai manatua tau si leile fili mantua o tatou Samoa pe e whaawai o mai whaaloalo ia Tautua nā ia e ngangana fo i whaonga ia ma vai sanga le mu vai tatou alum whanau la iti Maria Walteiro lau la iti a fia ia e filosofi na nofo lungo whamalama ia mana ia tuu whaleton wa pe mea fole wa i Mari maul tikero ta vale pe a whape e lea watu leo e ta ofi a la wapu e leo le numero number plate o ta vale te ala e o mawaile a watu na balus puta la mai mo toi na tupe o te lo tupe alu tupe ngau tulanga tupe na be afai tatu te le usi ta ia mana tua e pe fai al parade e tatu te munu ta ia te tula fon the rule of law tatu te aka e le rule of law tula fon no le ta u te le tatu mata lai mati tu vanga na ele fa fo me fo le tatu tunu ia o le sosala na le vaveo ma waila vonoa inai torka pakale Kenneth Street mai mo fa ta se mro te ro si ta te ro la tu fa tu te no ai longa la mo lo va nga ye o le solo ai longa e o mai na ia nai fa tuanga na ia mai le Tautua si fonga lo mo la no pokala me te planga talavo ia la vai foi toi foi mai tatu no foi ia i tatu swing on NCA Sua maiale taie le fai ngā whingota le fai ngā lilie fai mai le lo matua wa fia ai se fai sua tau si ai lo na sori fua Mola motino matangi le lei o tala ua ave mai nei tama whanau o Samoa ua fai mo usei Sick with it Ta'alo wa mali e o Ta'alo sa ili malo Ua ilo ai Samoa i o mao On the track. Upa tili mamata oto si toe a ina A ole tina wa tutulu ai Ua le pisa Ia poli uli lo tino Ai malama umata Sama Samoa Se ia tape tuto wala Samoa tula i mai Sei moli ale whaafetai A ola uta alo Se wamani e mata e ai Lo ta alo whaatau sala Ele tau mate e se isi A e malolo e tamali Upa tili mamata oto si toe a ina A alatina wa tutulu e ua le pisa Ia poli uli lo tino Ai malama umata Tama Samoa Se ia tape tuto wala le to fine ana mani o le ua la afale tulai failunga tau tumla unanga le siufonga lau mua tali tulai lima ma e foli o tatu tau tumla tatu o unanga mo nes for really ai mani ai avatu le vano le tatu tunu o ai lave fia vili mai le tatu pol kalame ma moli ne alofa anga mo le tatu a urto Samoa ia ma tatu ta longa fol fai neva ia so tala tu le vano tolva lima lu ofa tasi numerative fa so tai mai ai moli la yo alofa anga o lofa fo i au le tatu atunu o le anga ia tui whaanga tamal whai ngon neiva yaso ia wha pupu mai ma na ia so leva no mo na istangata ia mo i la tau e thia vide mai maua lo wanoa tolva lima lu o fantasi mo le o lofa anga e le nei fo ia fiafi whai ngon neia wa yaso fo i le wata alonga le tatu to Samoa malmanu Samoa ai whanau ia e ui lawa e ua fifiloi vile le pokalame o nol to Samoa programa tu pulang talvo ita wana vatu ni si fautuanga mo fanau ia ono le pe no o suenga fai o nito sa moni le to ane mari ia
tātou whanau, awani ngalo ia lau, ai lau ka lena, siaki lau ka lena, vai po a whea lau suenga, maka le lalo whai lau alam, mari ilis tamai titi e seki le alam, ai seki anal tasia, ai mana ia, seki neo alam se 5. E lenga e tatangi, to tatangi, Yo nei te watasi a ngalo ala ia ai le toi te ro Maria ta wale ta iono ta alam I ta ia ia wa tangi mo mo ai pe te le fia no fo te le lunga moni ia o te le o le si vanga ta o mo suenga mana tua e le admission slip e le pepa na tu atu el fa ya onga ko la to lo ta pe na suenga ele ma faina e u fale to no suenga se vanga nao e la pepa na ta o admission slip po o se pepa fo ile fa tanga I o tono o le suenga so le pepa o fa tanga ngai tono le suenga a misi la pepa na fa malia tu tala vo ile mafaina e ngai tono tu la fono na suenga so make sure you have your admission slip o ye yo penny o me uma lava ave sau vai tau yo vai na wan suenga fa ni tu sang malesi vai nga make sure you read your notes fai sau te talo tau a te fai sau te talo e te rei uru fale I tono o le potu suenga fai sau te talo I le tue fa manatu mai mea umana e ta penai wa uno ma le tua ia o ha mea e fa manatu ina fule le liva yanso ngalo uma tau ana no fono ala ia ai no fono fo te talo tau ia mama dad le aso lo suenga te talo mai foi la te talo mai mama dad e talo foi la ma fanfana lo lau tapenanga malo loto ia le te lo le tapua e mai e lo mtua ma to ina me se lava nei tato grandparents mamana I o te talo nei tato matua ai me se nei tato matua ai pe a fa manuia mai nei lo ta grandmother po lo ta grandfather e ta te langona le ma fanfana I le fa manuianga al matua mana ia nei sina fautuanga mo fana I si vaanga to fine ana le ia o le si vaanga ia Baba ai ar kalena. Awa ile sta mai titi le wangalo le aso. Pe o tae suenga le wangalo. Ai le wangalo. Pe o vea so le suenga le lo tae. Ka pe uma fo suenga le fata man to na fina sa tau na su e. Ia na to regret la ia I want to wait. Mana to e alo lo le time e le fai to fo I mai. A misi fo la suenga na le fai na to alo to fai So tau yo lo mata le vanga na fa na manu ia tele suenga fai ni to sanga mo ila to ia wa anga mai suenga fai ia manuia tele fa manuia to ta penanga o fa na yo mai ba lo ia to ia sao ni la ia sao ni se va ai tari se pai fa manuia ngolo to tinga I ya o ngon nei fu to sanga lua fe lua se fu ma lua no tala tu tato rene telefoni o fa tol valu lima lua fantasi fia vili mai o fa tol valu lima lua fantasi vili mai mole o lof anga mo alon fa no tato tunu ia o lo Ia I whanga tama o le lakapiliki o le final o li pola lango nei tu sanga lua fe lua. Bueno, ia mala pispisenga nei o le Siva Samoa. Vini mai loa tono lima lua o fatasi.
matane o le mumata i le afi se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofaunga ki li Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poker, lei se pia, musika e pakilia. Le tofia tamatane o pui puinga aina se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofaunga ki li Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poker, lei se pia, musika e pakilia. Kasi le kama e valua popo, o lesi kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le si ofu au. O e ke kumai ai le pusa le u, o la le mafofau. Ako fafia ngai au kuanga, whaloloa i o kau au. Fili mai lau ua, le anga e wapenga asa le umu. Wakungi maa asa o lo saitu e le vai i a kumu. Maa i lau i ofi, ma le lau mango, oi i sulu e koe fili, ma le lau ua ngana wai fafo le uro le sumu. O maa fea, le mawhainga kali e lango lango. A asa le anga o maa Amerika e le vai singango. Pasi mai le se sae, ka po e whai a mama. Me iei ni meanga kukoianga poe, manga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai lau pea kanga. Su e masau i e ofi, o le a o mule mua kama. Cinderella, sau oi i pe ai ke pae e. Lua lau niu le lei, va ai oi i se e. Ipi i mau Spider-Man, ipi e peise fe e. Se si ai pa u, ai le umal kako pise man. Tamatane o mumata i le afi se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofaunga ki li Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poker, lei se pia, musika e pakilia. Le tofia tamatane o pui puinga aina se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofaunga ki li Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poker, lei se pia, musika e pakilia. Fai mai mama, e mua mua ar sua ar whawhiangainga, so oi le mare sua, o le sa o le ngai ainga, Samoa, o me ngai whai mamasanginga, o lalafanga, e pele i lo loko whaalanginga, o le moanga i le ausi, e puko e inga whamai o le IVV, o le fuela velave, o le koko o le ngausia, o le pua i le make ia, o le vau filifili nga o le apuanga ki sila fia, le so onga lo kia man, ka kaunga e whaai keke, pe ia so whai special units mai meleke, ka apela songa fua e koko pusa apampang teke, pe ia ke la vese mafui e me kai skeke, ko fia o ka o le pui puinga, o whawhinge mamakua, ia furo kau kua a esu ea, shua e ke mau le pukoi kua, whai o le palapala, ma kwa i oval mango sua, ngo o fongo whakapii, wai lai kiki, le avi vii e whinga kāleanga e kose i whala lii, whai vau ka maali i o le whekalai, o whai vau le au manga, o kua ingo le fongo makai, ma alo se le ngu, e pola pui pui ma vaavai, so ma kuba la pala i ke a, o wanga ngalo se ka kalo whaafukai, le tofia tamatane o le mumata i le afi se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofaunga ki li Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poker, lei se pia, musika e pakilia. O le tofia tamatane o le pui puinga ainga se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofaunga ki li Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poker, lei se pia, musika e pakilia. O le kama le mangu, e whawhanga i ke wila, whangala au i ila, o whenila, o musenta ma ke kapila, o kako. Fiu e ei fusipau, salu lima, o se vai, o se sae, wai au ki poki wila, sau malea o inga e kuki kalinga, o le kama i ki ke poko, e ngake whaonga inga, e vili leo leo ea, loka la loko inga, se kango i whawasenga, mai kausanga o langa kausinga, la makofu le malumu, makiva le kango lima, nga o langa kuspa ia le sa lima ka ika inga, alofa lo uso, awang i whase inga, lo mafau ia whakua mua lo a inga, ia a aisa kausinga, o le kama Samoa mongi, lo kiuke leo skai, kusa pe au sange se makiva e whafsangai, mangu ia sa lilo, e mafu le whakufai, whamangu yanga mai makua, lo au lo mole lumangai, se whakalakalango, so se whawhika uli kango i fofo wa Samoa, o le bonga e loa, e fofo ai le la mea, pa mai foa a e rap mai ngai peia o e le fuea. Le tofia tamatane o le mumata i le afi se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofaunga ki li Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila. Si fo mātou o whiana o vāni e toloa tofi o tamatane ma le pesipisenga nā waino lena mumu atu ia o le siva sa mo te loa o pese nei to whineanga. Pese ane o musika nei o lo iele nei weekend ma tūlanga fo i o tapuinga ia tātou tama whanau ia o wāwhanga tama.
Moni le mari ia te rofoi ia wa lenta au vili mai. Lai te tala lewa no, a e fia vini mai, au te loho, na wa lungo TikTok, lungo Facebook. Na wa tau fai mata mata. Ia wha monianga, Na tau fai mata mata umai solo le fai Samoa taimi nei mari te vetu le pi live mai taimi nei. Ka se mana ia wa mata fia Samoa. Wa mata, o Samoa le wa mata. O le man tole wa taimi tu sa tato. Ia o le wa tu sa lea tato taimi ma Samoa ai. O te lo, o fianga fu ese fo e whainga lau Samoa i Samoa. Tawa ai tu fo i tu lango la tu tapo. Pe tau le o ta avali. O ali malo, o i matanga luenga le malo. O mai fo i le official o le fono i el palemele, o mai matanga luenga o suavai. O mai le matanga luenga o fatuanga, o whainga whaiva. O whaiva mai, o tau whala tu malhaka to Samoa malman. Pio se vainga mua lea mari talu na o wola mai a uiam talu mtau se fo. Le fatau vai ale se vainga whapea. E le masani ai. E moi sa tatau man malo, le tatau man Samoa le isi por la langi, o isi vainga foia i por la langi ma vainga foia pea o le fitu, sevens. I vai foia o le fitu. Ia, ai le i whapea, ia ai ono liki o se au tatau nunga. Ia le wo. History. Mana ia, le tō whine ana i tā pese leo tā pena wina mole. Ia, whinga tā yo, e sa tā pese voi leo alofa voi e wa. Ia whai unga nei tau sanga, o i whai unga nei wai aso i tōlanga suanga whai. Ia ma tōlanga fo i o tamu whainga o whanga tā mole. Tō Samoa, malu Samoa le la tā anu whainga wai aso nei. Wai le la tā tamu whai ia wa le la tā pese. Le la tā tamu whai a tati pepese tamu tā ia awala vasta sao ia awal to Samoa. Mas ta to no le fanu mai. Pese mai foi malo tato te pe fa te no pese nei. O pese nei luso ia vania to lo. Ia o le toa a. Ia to Samoa o le toa manu Samoa o le toa a. Toa o le tato te no. O na o tauina. Telefongala au tapiaina Watonulo umafau O alo matamafana Wasili eselo nau tafetoto wala A o e alo atu eteta Tafetoto wala A o e tu eteta Oe o le toa E te tau molo malo O te tapua E ala i le tatalo I alala o alo liu Ia manui au whaiva E lua au O lo fatu malea tua Na tau tapita I wanna fa'au uina le tamai Na alanga yo sewa Awe ia tu mau o le la Lona fina ngalo ia whaia Manuia na o le taua E malo Ho oe o se au na le au ngā E malo Ho oe o se au na le au ngā Ho oe o le toa Te tau molo malo O te tapua E ala i le tatalo I alala o alo liu Ia manui au whaiva E lua au pelu O lo fatu Malea tua
la tuaina o loi matata o matua le tapua inga ale tunu o atoa ia e loto toa o mama umana uso beleina ia lele mali e lautia o uso beleina ia lele mali e lautia o oe o le toa o te tau molo malo o te tapua talo ya lola o aloli ia manuia o faiva e lua upelu o lo fatu balea tua ia ole tau mo fenga dal por kalame mo tu pulang talo lia so really fa mangalo mai ma ua wai le maleo ia le tam fai atula te lo a pese maro loto tu fina pese ai pole ale ai o se pese ngana ia o alo fana o ta tu no manuia te mo fai mo ta lo ngal fai ko neve es mana yo upon pese tu fina ana pe mai o manuia na o le taua a e malo o oe o se au ona le au nga mane yo upu na tu si e fo elo se amania to lo ni pese le la te suina mai manon to fine ya jo ha e malo ya o au na le au nga mane fo e lua au pelu o lo fatu male tua sa to lo upu le o famodianga nei o fa malo si au ni o le wala ngona e alu fa na tamata alo le fai un leva yas monile mar tola e o ma aver fatu la tu ya o te lo ele tu mama ina foi e alo tamo fa na urta tu tu o lo ia ia tapo inga foi o le fai un details a yas te foi o le avenga mafale lai ave la to the burden o lai man ia man malo fo samo man malo mo samo ele man malo mo la to moni e man malo mo tapo inga ia le tapo ai mai ele o muta fo ele talo ma tapo ai nei tato tamama tina matutua mari ia o mana tua lava ia nei tato alum fana ia ai mese lava tato au ia le ole a halo atu tamfainga ia e fai unga vai aso malo le tu fine ana o te loa ia le o tu lata il fai unga tato polo kalambe lia so for really mo le tu lo fanga tato polo kalambe tato le tio ia o te loa te me ora to mai mo le inisio fo yo ata ia o la na tato le tio ia lu ngar tato ape foli mol fai unga ta longa ia al to sa mo man sa mo fai unga leva yaso ai manu tua le sanga le mui tau sisia e o tatu tangata le fai unga leva yaso manuia le fai atu i le tulanga fo i o le tapo ia manu tua pati to otto al fi po ia o toinga tapo ingana ia o te loa e manuia tamu fai ngare tatu to sa mo malolo fo ia di ngai le tu monile ma oni ngalon ai mai mo ngol tato Facebook page mali Facebook page taiao le wala amfaiona nei te iwa live ia saule savali po le solo ia le wale uti foi fa so ia me toping sini mari ana faiona ai fa mai mo mai ngol live ali Facebook ia sama capture ready po si fonga lo mo ba le la to pespesenga nei me atu tasi fiu matangi ti mal pespesenga nei sa mo lo watu no monitor tali mai fa ai ule tatu pol kalami in 10 minuti o tonero tale o le tu la liba Let's
Ia Samoa le atu no pele whainga tālau tāpo inga nei aso for really le wata ulunga atu tau mana udanga si ufonga le lau mua nei aso for really ma le tātu polo kalami. Ia o te loa le nei aso for really ma le polo kalami tupulanga talvou. Ia o le whai unga le o tātu polo kalami tua fine ana pa tai. Ia mo le tātu polo kalami nei fu ia for really atu ia te oe. Ia. Hoi le toa. Samoa. Io ia faftai mari ia mo le tfolanga faftai si tato atu no mo le mafuta mai foi man lango nei vai aso i le tautua si fonga lau mua fa mangalo foi mai tautua pe fa pe i se ia po ve se aleu i le tautua ia le ai matou te matua atu la vaina ia ai fa mania le atua i fofonga uma fa amoenga le tapo inga si tato atu no fa mania foi le talonga si tato au na i tato au le asau ni tuai ia ai mai la fionga le lipule ia ma le ofisa fa sala lau si fonga lau mua ma tau te fato fa fa so i fo mo le nei taini Pes bisanga nei tuai manu ia le tapo inga manu sa mo mal toa Tu mai ale moli matangi fa pupula mai le ala ia tuai le nei folaunga pelutia i puava le nei folaunga luta i fea le nei vasa o te tuva e luona o e o lo tua o te savali pea o te leto e te pai tua po alava ni mala o matangi mafa ele mafai ona malu e lue ai luanganga uana oe o te wha moe ai ia tau i manu e fōlaunga au noa ma le wha vai lo mato tama oi le langi tu mai ale moli matangi fa pupula mai le ala ia tua i manu le nei folaunga vai na pipitia ai mamau ala a o ala ua whanoai le maungola e whaafolinga o se mea e whaatauva ai e ngase ai lava le tautai whaatamala po ani atu malunga mamana ona ulo to e hui mangalo ya te oele atua o le tautai poto fai alo fina alo ai lego sau tau anau o leo te tangi atuai malo ulo to fana to
tai o